Nafa sa tauro ay leli Naulangon na lileo Letangi Lui mata malingi Tamafafine ay Yerusalema Tau fai tangi tui Le ipu ua si itia Le areto le ua tofito Ofi E ui o atu o se fita fita roma Nasa saya te Na olamona se mamaluwi nga ese taule mafaina o talia na bongisa lelangi inawa alanga lobutama talia mailo wanganga na uiloa olealo Sauniga
Apate evi ia ile tua le tulafia. Hallelujah. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Hallelujah. Yeah, evi ia lava le tua le tulafia. Vele o leo fatauwa ia fatalo fatwa ile pa ia malu tatu ekalisia. Tatu suma ile nei tulafia tatu te fa fo ile vi inga ile atua. Awa o le tau ia ile vi inga amene. Ne tulafia awa ni adu ese malu le atua. Ia fa peona fa tanga le nganga o le atua o tatu lotu. Yo ilava na tatu na le fo ta vita. Yes, taimi on tau mai leo tato matua whaleanga. Ai whaftai lea tuoro iai pēr whamaro longa ia te la ua. Whata lofat fōi le sengo whaiwhi au. Lango mo lato whatua. To ina mo lato whatua ti a kono. A li I mata mai tai whapea fōi le loa le kālesia. Le whanau. A mata mai lawa se o pita matua e o ato pita iti. Ia whata lofatu le swaf manuma loa tato ali. Afa pe foi o fa longo mai I longo e TV turanga pena I fa lo fa ia te o le sofa man ma lo tato tua le sofa la vale o tato fale e o tato man wi ai ono le o le tua le vai aso ma vai sa tato famna tu nai le maliu ma to tua tato li o alo na maliu ma no to tu o tatou manui ai. Amene. Ai moni mau fo'i le whaimangalia I Ioane. Na ua poi pape ona poto le ia au so. Na langona le atou le fefe. Aia na fio ai Yesu. Sa whape tala Yesu ia o tau manui. Amen. Eu ia vanga tinha a tui leoti. Sata tu no ora fatas. Ono vai ta tole tua. Amen. Aya. Na fio ile tua ma fa manuia la so. Fa pe foi la Natala. Ioane le whape. No ma nawa mai o ia. Ma whape mai o tōta lia le anganga pa ia. A ua le anganga pa ia na. O le tutonu ia tātou. Amen. Ai wha mai fōi na iei fōi sesi le whape o na le tatonu. Ai na whape mai le tala Yesu. Amu ia e lewa ai mai. Ai tatonu mai pe. Amen. E ne tula fiafi tātou te le iai le te mina malihu a Yesu. Alo tātou tali tonu pea le a ao le tua. Amen. Whatanga le anganga o le tua tonu o tātou lo. Te I whaafio ia I tonu ia te tātou. A wao tātou whasosoani. O le mali e ai o tātou lotu. I aso mataimi umo o tātou o langa. Amen. Leo lo fa vai o tatou tangata. Eu I lava tatou anga sala I le aso le aso. Alo fa pe no fa tasi me pe o ia lo ngalue mai tonu ia te tatou. O lo fa manui ia te tatou. I le yaso umo tatou o. Le nei tu la fiafi. O tatou anga pa ia. Leo lo fa pe so soani ia te tatou. Fa tele e sau pati ia te ia. Aua nei e vai lau pati ia ne tua. Hallelujah. Kato te manao mia le anganga pa ia. Peo na mai, na maa nawa mai. Ia te tātou. Le anganga pa ia le. E au na tātou. Vi ia ai o ia. Le ne tula fiafi. O ini atu o tātou fonga. Atanga le anganga pa ia. Te fio I tātou lotu. Hallelujah.
ia tu lima ma e usu atu ia te ia. Haleluya. Haleluya. Haleluya nga kapaia. Haleluya. Tapena lo Lotu. Vai balau atu ia te ia wao ie whātoatoa mea uma. Wao ie fio le mea nei. Haleluya. Walo ia le mamalu ma le sisiri ese. Hafio mai. Whaamama mai. Whaatumu mai. Whaumu mai. Au mato whamanu. Atoa male whawhetai. Olo mamalu. Malo paia. Hallelujah. Manau nau. Iyo manuia. Olo wanganga. Matotesa olo toai. Mana mamai. E mana olo wanganga. Mamalu, hallelujah. Olo mamalu. Malo paia. Hallelujah. Tapena lau pala awatu ya teia. Iyo manuia. Naulo wanganga. Matotesa olotoa. Yes, Lord. Mana mamai. Le mana olo wanganga. Hallelujah. Faya sautala ya teia. Awane tutua ye balau watu ya teia. Wao iyo lo fio le mene. Hallelujah. Mana mamai. Le mana olo wanganga. Hallelujah. Faya sautala ya teia. Daltano watu oi ya teia. Awao iye malia ayo tato Lotu. Awao lau iye fio le mene. Hallelujah. Hallelujah. Via oele tua le mātou tamba. Nenei tu la fiafio mātou la Lotu tui lungo la ua fio. Wa mātou wala au ia te oe nganga paia. Ia fio lo wa nganga paia le mene. Ia loto ile wa fio ia tono le mene. Io mātou la ngona le mamalu ma le sisiri ese oele tua le mātou tamba. Io mātou whai tau langa ia te oe. Ile anganga. O tua te pia male ori ori. Ia vi i ai oe nganga paia. Pamanuia lau whenga luenga le a papel tutino laile nei tukale tua. Pamanuia lau whai fresia le ngata foilea. Leo le ane taina vi ingo la ua fio tama. Pamanuia foi tau langa malsipuai o pamatunga le ngata foilea. Ia ta pene wala wina le mamalo la ua fio. Ia iai lau whaunga mana i lunga ia tei mātou. Pau moi lau fola le tua le ne tula fia. Ia alu mane mana me uma. Whanga i o mātou wola whale nganga. Ia tupu ma vi ia la wala ua fio. Tau sa wina i mātou uma le mano le toto te mai māmui. Ia ma pera māma mangaloa i mātou wha. Toi aweas mātou pate vi ai le oe le tua le mātou ta. Hallelujah, nganga paia. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah, Lord Jesus. Yes, Lord. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Oi tala la fionga paia fa mai o le lava nganga. O lo moli mau yo tatou. Mai o tauai I tatou o whanau o le atua. Hallelujah, Lord. Ele awa yo no tatou wha. A fio le mangalu o le atua I totono le nei Sauniga. Wale ia se mea tatou te mawhaia pe a le angoa mai ai le nei afiafi. Mai o ia o lo moli mau I a te oe mau I le nei afiafi. Mai o ia o lo taitaia oe mau I le nei afiafi. Mai o ia na te taitaia oe mau I le mamalu o le atua I le nei afiafi. Mai ai le fionga pai a le tua I le o le fita fita e le o le malosu a o lo na nganga fa pena o na fa malu ia te o I le nei afiafi me le toi ave se siau taulanga pati loa tua I le nei afiafi. We welcome you, Holy Spirit. Hallelujah. Ta pena le o lo loto te fa fetai loa tua. Awana ingalo se me tasi o la fa fetai ai lo tua I le nei afiafi. Fa mai o tala mai le langi le mamalu ma le sili ese o le atua. Ua falia I le vani monimo ngalu wenga o na au se wa susu mai le nei afiafi wa ia fio mai le nei afiafi. Ona lona ao na leo I a te oe. Ona lona taitainga I a te oe le nei mai aso. Kalesia ta pena lo loto te whawhetai I a te ia. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Ta pena lo wanganga te whawhetai lo atua. Think about His love. Think about His goodness. Think about His grace that brought us through. For as high as the heavens above, great is the measure of our Father's love. Great is the measure. Hallelujah. Sing it one more time.
Calvary.
yellow Lotu ilo watu waliafia. Na una watu lo wanganga ilo na mamalo ile na yafia. Wana yeishe mevo yellow Lotu ilo wana yeishe mefa la vela vengia ilo Lotu vivi ilo. Hallelujah. before you.
to ivi ia te ohelele ia fiafita. Awa e te taua ia te ohelevi ina. I te tau ia te ohelevi ina. Yes. I te tau ia te ohelevi ina. E se se tutusa mau. Ese tutusa mahele tu. No one like you, Lord. We glorify your name. We lift your name up. You are worthy to be praised. Oiole tupoto. Oiolo ia i te pule au hau ma le pule sisi. Oiole atua e ala langa mea umai whai mana ko ia te. Olo vivi i to inga e lua se fulu ma le whai. Ma mea o lai whai ia te oele atua i lea taimi ma le te. E se tupu e whatusa lia oele atua. Oh, hallelujah. Sing hallelujah one more time. Hallelujah. Sing. Now,
pati. Hallelujah. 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 Hallelujah, Father. Yes, we live to praise you. We live to praise you. We live to adore you. We live to lift your name on high. Mama wala bibi ya joy. Mama wala fight langa ya joy. Moli le langa biinga. Le fama numa le fale tanga. Awai ono mea ilawa fio. Tu fatasia wao. Toi fatele ya ise langa pati molo watua. Ia bi ia oe tama. Ia bi ia oe Yesu Kristo. Ia bi ia oe aganga paia. Vai mama tai tai le afia file. Hallelujah. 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 We can feel the presence of the Lord in this place. We can feel His anointing. Tato la ngona le faunga. Nganga pa ia ile afia file. Au e Sauniga e te tatalo. Ile mamalu lo fa penona fatali tali ya itato. Hallelujah. Mailava. Ole mamalu le na failoa. Le nganga pa ia ole atua le tato tama apostol. E ia ile aso ya nga e mai ai. Malu le lo fa penona tato tatalo ai. Tato e watali tonu mafatua tua ile atua. O lau tatalo, ma lau tatalo, la tato tatalo. O le a whaia i le atua, ma wha mata i o le atua, i le mamalu lea, a whia mai le mamalu lea o le atua, na te whaia swinga le lei, i le soifua ma lo tato wola. E mamalu lea le nau naua iai, le awauna le atua, na nau iai mose fia baba, ai. A wale ai se malosi, ele ai se fita, se banga na le ngala ma le mamalu le atua, na te mloi le mea lo fina ngalo ai le atua, tato sauni tato te tatalo ai le mamalu lea, a te fio mai, e whaia se mea le lei mo le kalesia, e whaia se mea le lei mo oe, whaia se mea le lei whanau le kalesia, e whaia se mea le lei le ainga le atua, le mamalu lea le tato tatalo ai, a papena na sota i oi le nganga i le nganga o le atua tatalo lo i le afiafile nei tato tatalo atu i ate ia i le nganga ese e papena na sota i lo nganga i le nganga o le atua o kora moka sai ke tolo noka endroka la masei takatori ana tatalo atu oi le nganga e malama i na lo atua e che takatoi koro mosete kanayoko e roka la maseke diando che da masai tai kotoye ne katai kuria e te katai so koro no sia ne kai kotolo masete che na koro boasia e masai koro e roka de sikaso e tai kosikoro no sia satayo sesayo sukiria nai kentayo koro mos Sasuta le anayo koto, endoroka tekanasia, endoroka la maseta i kotukia, endoroka la mamaseketa yo kolomosia, endoroka la masiketa yo. Yes, Father, yes, Jesus, we want to see your coming glory. Matofia baba ai, ilo mamalu ai mai, le mamalu lea wa matotatalo ai le fatu atua. Away fama oni oe, fama oni oe, fama oni oe. Ete fata uno, ete fire mola we palesia. Amato fata l'italiano. Oh, kono sete kanayo kono mosia, ete kanai koto. Ronga la masekriando. Oh, no mose. Eno kala masekriando.
Hamele ave sau pati le tua le ne ya. Tumawa chia cho ele vinga o le famanu mo le fati. Awalava ne ya che macho. Ai avi ia oe me umo macho fai le ne ya fiafi. Ona oe Yesu o le mabala awa choine ya langa le fana o le tu. Amen. Hallelujah. Ia fatalo fa se uso la talatane o tafaya. Ai maloli. Tapo ai mal fai vi inga ile tua ile nei afiafi. Hallelujah Jesus. Ia wo o mai foi o time ole tatu fa malosi. Ia la ile taulanga male sfuluai. Ia tsai tsonunga wa no fale ya sa tu yama. Ia le fa malosi atu pe ole au fenga luenga le tua ia le sfuluai mal taulanga. Ia e o maua le avanoa e whamalosi ai pēa le asa ma le asa. Whamalosi au ailo au na fōa i le tua i le asa ma le asa. Hallelujah. Ia o le sifulua ia ua patino ana mea uma. Sifulua ia ole sefuru pasene mai lau. Ia po le ase mea ua whamanui ai le tua ia teo i ngaluenga so se mea lava pisinis. Po le afo i o benefiti tu langa pena. Ia, e whapena na whamanui ai le tua, i le sifurua i lato. Au tana roala ia tō e whalau tele i le nei a whiawhi. I whamanianga a le tua. Ua o whaautu i nai se autu le nei a whiawhi. Ata ua whalongo mausitai. Ona manuia leo taua. O upu o te whia whamafa, whalongo, Mausta. Tele ia yaso ia o tato i sa moe li malanga mai. A fasita i te o tamatu ai. O pune ia mai a te oe ma. Se whalongo mausta. A leo stai ia ka ika ngawa ika. Ia. E sasa. E kele me sauri mai. Whalongo mauska. Ia sau mal sasa. Kau ia ka ika. A la leo skai le hon fai un kuku kunungai. O le uskai foi le ma o le ua ko wala mai ai. A wo fa malosi la fa la wikele le sta. Ona o le tana noa le tusi to nome. Fa mai le tala le tusi to nome lua sfolo male. Valu. Mai a fai e te matua fa longo i le suifongo i ova. Mai ana e fai ona polo i ngau malawa. O te fai atu ia te oe i la sunei. Ona whaasiri ina le oe i ova lo atua. E ro le ke le o le lisi le whamai i a. A whai e te matua whalongo. A e whalongo la i le upo le atua. Ia longo winga laua la vea atua i malea. Taulanga. La vea atua i male taulanga i le valea. Alana e whai taulanga i le atua. E whalongo i le upo le atua. O te whamalosi, a whai foi o e sirisira mai, moa mai lunga i penga te whailang. A whapeo ngai e strako lo ainga o no tūlanga o finance. Sorry. Kei lo e, pe whai mai e ke alungi usila po Australia, po whea lava le me ke iai. O le e tala noa le a fionga pa ia le atua, i whamanu ianga e au mai a teo, e le o le atunu e te malanga ai. A le i tonu le a fionga pa ia le atua. Peta no fofo e sambo, a e ustai, ma e whalongo i le upo le tua. Kero, kele aku maungi ala i sambo e le merika. O le polonga i olungi i aku. E kei oi e. E polonga i ala kungu. A nanga ua kako au mai kako le li fa maungi ai kako ainga. So angi atu i Samoa. So se mea lava. O le lawa utala noa whalau tele. I le upule a whamai amatua whalongo. I unga kama wangale. Kama makua whalongo. Ua makua whalongo. Ua malama i. Loa vai nga le alu luma marisau kua. Ia le kele i. Kele i ole lisi le i. E fiua ue whai kaure a fiafinge. Nge umai fwoi. Ua umai marikako la unga ringe aso. Hallelujah. Ale usta. Ke loi. Leva na wala au apole amo mas. Ara se la tama. Ale usta. Kau kingo a polamo. O kei mea ke au mai ai.
o ngā ofo aku lea ia moe. Ea, e le taunu. Na taunu le meana, o no lea. Ustai o le tamalo a pole amo i le tua. Nenei a afi. Au mafau a i le tatou tama apostolo. Te loa e ana le whaalongo, le leid whaalongo a apostolo a Viliamu, ma le ustai a Viliamu, a ewa ai, te leo whamanianga ua maua le kalisia, ma tangata e tari tonu i le atua. A tau sila fo i Samoa le kalisia, tupu maola. Ona lea, o le ustai o le apostolo Viliamu, i le atua. Tau nuu ai mea Wo tana no falau tele atoe. No le fine ngalo le ale atua. A fai te falongo mai ustai. Mai ana e fai la upu. Ona o fa popo le o mea mai atoe. Mai manuia lo alu, manuia la usau. O lo ur fale, ma la ur fafo. Sorry, if you wa fai le lisira. Ana te sila fia le fa mani yanga le atoe te tono lo wai. Ei se si tato e kalesia. Ia ia leli na iso fofo i mana i tu fafine tato mafuta sfa monianga na ia te tato tato ngaluenga lo tato fai tau langa i le tua au mai ai le tua tangata i tonu le kalesia mga lue mo le fingalo le tua famonia le tua i lau fai ngata langa le nei fiaf ia famonia foi le tua i sunga i tia kono mo le oina tau langa masfulua ia au mas tato pese mana ia via i le tua haleluya. Savior, Redeemer, lifted me from the miry clay. Almighty, forever, I will never be the same, 'cause you gave me from the everlasting to the world we live, Father's only Son. You live and you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah, for all you've done. You lived and you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah, for all you've done. You lived and you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah, for all you've done. Hallelujah, for all you've done. Haleluya. Ya, mana ia e whalolo mai lau au tamtau. Se haia se tatou talo e whamanuia i tatou tau langa marisfulua i nene ia fiafi. Io e tamau a mātou whalongo i la upu nene ia fiafi. E au na le lei le mātou whalongo. E au fo yo no mātou sta i e tusa malo fina ngalo. Ona e saa mai leo whamanianga e tele ma whaula i lunga o lono whare i mo i mātou o lau whana. Se whapaia ma whamania le nei taulanga ma sifurua i a lau whana uni nei a fiafi. So se awala lava, sinisi ngaluenga benefiti o whea lava se mea na ala mai ai. Talo i a whapena no toi whatu tumu au whamanianga i lunga i a i lau whana. So se awala e vave ai o no whatumu i. Mātou talo whapaia ma whamama lau taulanga i lunga o lau whio. Mātou wole ma wala awa tuai nei. Fo i vi inga ia te oi ono o Yesu. Ala langa whana wale tua. Amen. Amen.
Hallelujah. Ta cho wo mai stasio, vai nga cha wo, cha chu ta po inga nei cha. Nei fiafi. Ta cho mana chuna chura lo cho ai I chi nga no o le cha cho li fa ola. Ai le na va yaso, chona ya chu fa na chuina. Olo na maliu malona cho soi fu mai. Choi chu manu malo mai. A chu sono nei chi nga na ya che e se me olo ya e fi fa so atuai. Mo I cha cho I le fi afi. Olo I le matai o e duas fulu ma le fitu fa I po duas fulu ma le iwa e fa pea. Wala tau cha ai fo I la au tui tui. Ua fai ai le pale o na la tau whao o atu lea I lona ao. Tu foi le u I lona ao tamu tau. O na la tau turi ai lea I o na luma. Whachau e mu mai I a te ia. Whapea mai. Tā lofa I le tupu. Tangata I utaia. Moni mau ia le tusia matai o whaatasi e manisio moni mau o le au whai e venglia. Mala tau whapea. Ona o le whetalai ngā Iesu sa tali e tua I Aperila tu. Sa whapea ai lana whetalai ngā. O le tupu o tangata I utaia. Le ala lea na la tu fau ai le pale. Ua fili le pale. Tui tui. Ma la tu fa ai e atu. Ma o omi I lona au. Hallelujah. La tu fa pe atu. Wa la tu fa tau wemu. O ma la tu fai fai atu I le tupu. O tangata I utaia. Ma le lilo e la tō mnatu o lo iai winga whaalea nganga o nei mea. O le pale tui tui. A o mori mawai le tusia kenese e tolu. Whai upa sifuru ma le fitu ma se vaenga o le whai upa sifuru ma le walu e whaapea. Ua ia whetala I atu fo I a tamu. Ua e usi sta I le upu a lau a waa. Ma ua e ai I le la au na ufai atu ai I ata oe whape atu. E awa e te ai. O le mea lea, ua mā lai ai le ele ona o oe. E te ai ma le ti ngā ia so uma o lo wola. Man tua la ele I uma le whai upo le so uma le whai upo le whapea mai. E te tupu mai ai o la au tui ma la au tala I ata oe. E te ai fo I la au wafu le whanua. O la au tui, le sa whawina I le pale. O se vaenga, o le curse, ina pa uro rua I tangata. Ai le eise la au tui le fofuanga le atua I le amatanga. Fofuanga le langi le eise la au tui. Fato atu tupu ala au tui, ina ua pa uro rua I tangata. Lala lea o le whetalai ngā Iesu, le whetalai ngā le atua, ia atam. E te tupu mai ai o la au tui. O le whetu. A e tasi ala le tangata e mwhai no wheliu ia ina. Le whetu lea. O Iesu Kiriso. Amen. O le suwafo o Iesu. Ato no lo e pale se pale fuiono. Po se pale le lei. E te sau ai ma e siva ai. Ma e pale se pale tupe po lava pale fa pale ina ita te ola. Au le ali fa ola. Sa pale la au tui. Ola au tui. It's a symbol of pain. Tinga. O omi ilon hao.
ele tau ngamali a o omilo wao la so langona. That's a curse. Na pronounce le tua ina upa ule roi tangata. Aena o Yesua e mawhai ai ona toe ave esea. Le ala lea na wha pale ai le pale tuitui. Amane le a mai se sifunga la we whai elo na pale. La mena le a mai ai se sila we whai eiso na pale. Ai wha mai na tata ai e fita fita. La au tuitui se i o omi atu ilo na au. That's a curse. O le taua le nā. O le winga le nā o le pale. O le pale tui tui sailo nā. Nau Yesu hoi. Nā te mawhai au. O nā te tala. Mawha le au ngaina. Le whetu lea. Ma liu wai. O omi ai le pale ilo nā. Ma tau tau i lunga. O le la. Sauniga tu la uwhenga ruanga. Le pale tui tui i le ao. Aona tui i whao. Ai whalongo ia i le upu. E nei ua tauru. Te mawhaia Le au noa mahoe O lohu lea wha moe moe Te fia wha si pe Le pale tui tui. Hallelujah. Le pale tui tui i le ao. Aona tui ai whao. Ai whalongo ia i le upu. Le nei ua Ele alofo Yesu. Ele alofa o Yesu. Ua maliu talu i tane. Ua mau wai au le manuia. Ele matau ale. Awele puapuanga. Awe le puapuanga. Awe le sasa maleta. Uao lai au le pamota. Ele mata. Le fia fia. Amene. Fia fia wai a te a Le fa moe moe ua fia fia Ua ma wai au mai loa tua Ele mata ua Ele matola Tato tulai mai. Hallelujah. Ele ma fola fola lea. Lea lo facele o Yesu. Ele Sing it one more time. Sing it one more time. Ele ma fola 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 lea lo facele o Yesu
Whawhtai tele lo mātua li Yesu Keriso. Nao lo suafa e mawhai o na sitia ma ve le seinai. Le fetu u sailunga ia I mātua u mai le amata. Na le a whaina ia te oi. Aina e ave uma o mātua fetu u ilunga o le sātau. Lea mātou te whapea tuai le nei a fiafi. Whawhtai tele lava lo mātua tu. Ua si tia le fetu. Ua whale o ngā ina le fetu. Ona o lau maliu. Ona na e tutui lunga o le sātau. Whawhtai lo mātua tu. Whawhtai lo mātua li. Tātou talia. Thank you, Jesus. Avela yourself whawhtai lo tu. Hallelujah. Saya tu lo tua le nefia. Saya tu ya saya le nefia. Ona wasi tia. Wa be se o fale o ngai na fitu. Ai lo na maliu mo lo tu. Fale ngai na fitu yo ta tu ola. Me tinga. Tātou te tele tonu ma whātua tua I lona maliu. Nā ui lama. Nā o lona suafa lama. E ma whai ai. E ma whai ai. O na whale o ngā ina. Ma me se a whatua. Mai ai tātou. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Whawhtai atu oi a te ia le nei awhia. Ave sau taulanga pati a te ia. Ave sau taulanga pati a te ia. Hallelujah. Pati pati o ao mai whawhtai lo atua. O ia whasau loto ina I taua. He has set us free and we are free indeed. Whawhtai ai o tātou loto. Whasau loto I tātou mai malaya ma whetu. Wa whasau loto I tātou mai ngaluenga le lio le lalolangi. Whasau loto I tātou mai leanga salama le hoti. O na o le maliu o Yesu Keriso. Toi whawhetai atu lo loto I a te ia. Le lei leo lo atua. Le whamaoni leo lo atua. Pati pati atu a ao I a te ia. Pati pati atu a ao I a te ia. Hallelujah. A pese atu e whala e ia teia I le viinga. A wā le viinga e ta tau lava I lo atua I le awhiawhile nei. Hallelujah. Whawhetai tama. O lau le lei lea ma lau alofa. O lau whamaoni lea wale nau ni fola folanga. A wae whatau nu. Wae whaia e ala ia Yesu Keriso. Wa mātou mangalo, wa mātou sauloto. Ta wami o tonu ina I mātou I la wami o tonu. Wa mātou manuia, wa e tatala le langi wa o la mātou walanga. Wa mātou mawhai o na wala au ia te oe. Wa e whafofonga I la mātou wala au. Whawhetai le toto Yesu Keriso. Whawhetai lo toto Yesu Keriso. Wa mātou mangalo ai. Wa mamai mātou. Mātou whapale mawhala e ia te oi le viinga.
Hallelujah. Hallelujah. Yes, Father. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Sine wao fatele se taulanga pati lo watua pati acho wao ya teia. Hallelujah. La mata taulanga pati fa fetaile lo mata watua. Moli acho maleta ele mata loto
fai lolo macho anganga fia. Fai lolo macho anganga whawhetai a te oe. Wa macho mauti noa. Wa macho talitanu le whatua tua. Wa macho manuia wa macho sauloto. Wa o la macho walanga I lumolo no fualii. Wa whawhanga I la macho wala watu. O na ole toto Yesu Keriso. Wa sailu ai naile ia safa pena. O na pupunya I la macho wanga yatu ya te oe. Whawhetai Yesu Keriso I lo toto. Whawhetai wa macho mangalo wa macho sauloto. Wa macho alalanga fia ma whawhetai. Awa wale lei macho ma oilo macho watua. Ona ole soifu o Yesu Keriso na o foi na mai. Toi tu fatasi o macho lima. Fatale sobi inga le atua. Whawhetai tele. Suafo Yesu Keriso. Ala langa fatasi de ainga pele le atua. Amen. Hallelujah. Me tere fali wa yo o tafa. Fatalo fai se tala fia. A fetai wa ta feilo ai le mamalu le atua. Amen. Tato yai le mamalu le atua I le fia nei. Fa maoni alo tato atu. Amen. Ya o atu le ala langa ala na fa na moli atu le vi inga I anteia. Ai malia ilo na fida ngalu ia ona fio mai le oia. Ilo na mamalu e fa manuia ia te oi. Amen. Ele pepelo lo atua. Tato moli mau ma tato vava ai. Mea siri ma mea matango fie. Fai ele atua ilo soifua mo lo tato ola. Ia fa maoni le o tato atua. Amele to tu fatasi o au fatere spa. Tai le atua. Vava yatu I lo la le lei malo. Au le lei mai le nei afi amen. Me fai ele atua me ofo ai tatou amen. Vi ia le atua. Ele ngate leo lana fohai. Ma fai ona. Fatino me mana na o ai tatou. Ie fa matango fi ai amen. Lo wanga I mai tatou tatapua. Me fai ele atua me fo ina le atua. Vi e o tatou nganga le fa ma oni o tatou tama. O ia o le atua e manui ai tātou I mea uma. Ta mau a inga. E le ngata manui o le tino, manui o le anganga. O le mafau o le poto o le malamalama. Le whalinga me I e wha manui ai le atua I ate. O ia le vava I atu. O ia o le atali I ma le afine wha manui ai na le atua. Amen. Ia le atua le ne fiafi wha aftaia o sa o le leile no fuanga. Sa o ma le taimi. Le wa tatou iai fatasi le nekta au ne fiafi amen. Se fa na wa le atua fa me ta ina le nganga o le atua amen. Ele o se me fa fo se ila po se accident wa la on tatou o mai da fiafi ne amen. Wa leva na iai de aso le nei ma le taimi le nei ile fina ngalo le atua amen. Si la fia le atua me tatou te le oiloa. Ale a fiafi ni wale vanta pena le tu o se a fiafi fa manuia yo ia te oi amen ia tu fa tasi le o fa tere se pati mo le tu ia le lo leo e fai mafonga ta moli o tato tama ma jo tato ma tu fa le nganga fa filo in fa talo fa tu ai nei fiafi suo yo sunga le fa inga ruenga I sunga ia fai fiau sunga foi tori so ina mo la tu fa tu ia le pa ia o se ngoti a kono e li imta mai tai. O wharitua fo I maula tu wali. Ia o tamam tina matua. Wharitua matausa tamari im whailau. Ia e o lawa I ngalo mawhanau. E whawhiloa in whatalo whatu ia te oe sua whamanu malo o Yesu Keriso. Ia le whangalo ina fo ia le whatalo whatu. I wo mapaanga le kalesia. Lo whapeno an tapua I mau mai. So se tafo nei ke lope e matou te ofolo fatu fa manui atu fa feilo atu I le suafa pele o Yesu Keriso e fa penona o atu le mana ma le faunga e mai se le ngalua le nganga pa I o le atua I uin tatou vaval mau I no fuanga tatou feilo I pe I lumo le atua I taurasanga ma tatou au nanga I fai I lumo le atua I ala I le ngalua lo nanga pa I le mana o le talo. Ia whawhiro ia tuai nei a fiafi,
I le sua whapero i Yesu Keriso. Ia ngai whaasirisilanga ia mo lo silafia. Ai tātou tere ia oanga ia tui le upo le atua. Ia mori le nganga whaafitai tele.
se le tahe fo ile tatu e kalesia. Apea na ere au mai a sau loko po se meu umane designinga se ia fa pena ona sila ia le komiti po le media. O nei le aso muri. Amen. Peno tato tangata. Le upo le atua fai maiere ai aseme vai on suia. Ma vai atu le langi ma le lalo langi le ai asema enga po se yoto le upo le atua vai ona mai. Le upo le atua fa mausali ina le langi. Pena foi ona yai le lalo langi. O se mele sua malie, o se sua susu ele suia, le upo le atua, papelona, o se ola ya te oe, le upo le atua, o le ola le ya i tatou, e o tali tonu ma fatu atua ya te ia, na tala loto, ta pena o tatou tangata, sauni o tatou tangata le anganga, e moli mai le upo e tua e lo fina ama o tatou loto. Le upo e papelona, moli atu. Papelona o fa o le anganga pai o le atua. Fa tupu ia, fua mai fua lei. Le fua ia mi ai lo atua. Halleluja. Tala ia lo loto ia fiafile lei. Le upo le atua o se me fia ia lo anganga. O se tau maftanga fale mama. O se mete fia ai. Ato kafeinu iai. Ei le ngalo iai tato. Wale ia se me malia i le ngalo lo loto. No le upo le atua. Ai e foi fua le upo le atua. Se i mama mea fatau no me awina atu iai. Halleluja. Se meli sua malia ya te oe. Halleluja. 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 Yes, Holy Spirit. Si atu ya yo au ya te ia i la fia frene. Pai mai o ia ya te oe. Papa mai o ia ya te oe i la fia frene. Nau na watu i la pa uma. Moli mai lo la fina ngao. Le upo le ola. Halleluja.
Ave sa pacheria ile tua le nei tuas. O mea lau whaunga le nei tuas. Le whaunga le si teile venga ngau si amo. Ua oelo iei whaunga mana lea mo I mātou. Le e sa loto I mātou I ata oi. Mātou au nei la ua fio e whawawau. Tu mamoe lau whaamonianga, lau whaunga mana, I lunga iei mātou. A vi e le soaf pele o le mātou li o Jesu Kiriso. Na lang fatasi lo fa na ule tua. Ya, la mai la lo fa tai. O malte mi lo po le tua. Le ngate na fai ona. Patu mo winai le loto male anga ngol tangata ile tua. Ai ta pena ile tangata mo le fio fa lo mai o le tua. La mo tu si fai tau male tu si e yone. Anon mata upo lus fulu. Alfa ipo suma liva lus fulu mal tolu. O le utu. E winga ese mo mata utia. Le Yesu tutu. E winga ese mo mata utia. Le tutu o Yesu. Yo vanga ia mana ia na e. Mai tau mai o na e. E vavela utala no atu ia te oi. E whaino whape atu o maile vai aso fōu. Ia le atu whatasia meo lo whape lo utala no atu ai. Ina I whawhaingo fi ia te oi. O nei mai tau ina pē mea na tulai mahima mea na tupu. E le ngata o mea na tupu. A o mea whamautu ina ile alofo le atua. E ala le tātou li o Jesu Kiriso. Ma le tau tu manu malo mai. O le whawhonga iei o la whape ona whaitawina mo oi. Fefe ia yutaia. O mari watu Yesu o tu te tonu. Ona fetali atu le o ia ia te la tau. Ia o tau manuia. O ia fetali atu le mea. Ona faali atu ai le o ia ia te la tau. Ona lima malona i tu. Ona oli ai leo le au so. Ina wala tau ai atu I le li. Ona toi fetali atu le o Yesu ia te la tau. Ia o tau manuia. Whape ona awina mai o a o le tama. E whape a fo ona awina atu o tau. O ia fetale atu le mea. Ona manama atu le ia te la tau ma whape atu. Ia o tau talia le nganga pa ia. O I la tau umalama tau te whaamangaloina ia la tau wanga sala. E whaamangaloina ia I la tau. O I la tau umalama tau te tu pea ia la tau wanga sala. E tu pea lava ia. Ai whafonga iai. Ona toi whamautui nai leo lo loto. Mai lea so ole toi tu se I o mai le nei taimi. Ona lo fea fioa I le taimi le nei. Talo mailo na toi tu na whamana tuina. I le vaiaso le na te e nei. Ina o whapeo na ngai mai le li. E whapeo le afiafi. Ano na winga o le taia o le sa tula I ai le telo. O taimi sa mol mawina I le toi tu mai o le li o Yesu. E whamai o le afiafi la. Sa whaali e lo le li I ona au so. La te whaafonga le leia, ina I mawhai ona e mai tauina, me o la ngai e tuaila utala noa ia te oi I le nei tuaso. O noa ue wawela utala noa, te mana o ia e pupu e maua, me meo te mana o e te maua ina, me lau te whapea tuai, o nei tuai lau tusi, a la whapea no ta pena ina mon vaya sa fo, na e sa wala ia na e toi mana tua lewa, I mea lau utala noa tuai ia te oi, amen. Te whaafonga fo I la whaitau manino, mwhaitau le lei, whaafonga fo I lea. Le lus ful sului va lusu mal tolu tu si lava ione. Wo o le afiafi o le naso. O le ulua iaso le o le vai sapati. Wo politia foi tutu o le mea na poto ai le au so. Ona o le fefe ia yutaia. O mari watu Yesu o tu I tonu. Ona fetalai atu le o ia te la tau. Ia o tau manuia. O ia fetalai atu le mea. Ona faali atu le o ia te la tau. Ona lima malona I tu. Ona oli ai leo au so ina wala tau ai atu I le li. Ona toi fetala I atu leo Yesu ia te la tau. Ia o tau manuia. Whaapei ona awina mai o a o le tama. E whaapea fo I ona o awina atu o tau. Wo ia fetala I atu leo mea. Ona manama atu leo ia te la tau. Ma whaapea atu. Ia o tau talia le nganga pa ia. O I la tau umalava tau te whaamangaloina la tau ang sala. E whaamangaloina ia I la tau.
O i lato uma, tau te tu pea ia lato unga sala. E tu pea lava ia. Ina ia mawhai ona manino lau whaongolong. Mawhai fwoi ona mawhai ona i pupo e maua. Mai mea lau tala noa tui a te oe. O le ama whai nei la, ona mai tau ina e lau tangata. E le ngata, o le whaamahoni o le atua i ana fulfulanga. A o le atua na te whaia ana fulfulanga mo i tātou. Amen. I le mata upu o le whiangainga fōu ma le whiangainga tuai. E lusful fitu i atusi le whiangainga fōu. O le whiangainga tuai, e whaasino sino umalawanga i le whiangainga fōu, pe o le atata le o le whiangainga fōu. O le whiangainga tuai, o lo whaasino umalawanga i le li o Yesu Keriso. Ona la, o le whiangainga fōu, ua whaatau nuupo ua tino mai ai, ia folfolanga umalawa po perfetanga mai whengainga tuai, na whaatau nu umalawa i whengainga fōu. Amen. I le losfu fito tusi le whengainga fōu, e whale le tusi, o lo whaapea o na whaailoa mai ai le soifuanga, ma leo langa na soifua i le li o Yesu Keriso. E whale le tusi o lo whaapea na o na whaailoa mai ai. O le losfu maratasi tusi, o leo langa leo Keriso, i le soifuanga o tangata Kerisiano. Ma le ao ngā, ma le whaonga ina o le li o Yesu Keriso, ma na onga. I le soifuanga ma le ola o le tangata Kerisiano po le tangata whaolaina. O le si tusi e tasi, o le tusi lea, e whaelo mai ai, ia mea na tutupu le taimi lea, ai le ia fioifo Yesu le langi. O i olo wha mau mai ai le e kālesia, i lona amatamataina ma le whaanau fauina, mai o le e kālesia po le e kālesia o le whengainga fau. Le whaenau mai le tusi lea, e tasi o le tusi lea ngā luenga. Al tusi muli, al tusi lea, o perfetanga umalawa, e whaatatau i le li o Yesu Keriso, i lona atau e fio mai. Amen. E le ngata la o le whengainga toa i e whaasino umalawa le whengainga fau. Al whengainga fau, o le ua whaamautui nai, i le li o Yesu Keriso, ma mea na follow mai i whengainga tuai. Amen. Amen. E le ngata la o le matauti o mea na tūlai mai, i le maliuma le toi tua le li o Yesu Keriso. Ai a whaamaumaunga le tusi, a mātaion tā upo e lusu ma le fitu lima sumaltasi. Te mana oina i e wawa ai ai, ona o i, o lo whapeo na iei le o isi mea, e le o tā ua mai isi, tusi e wha, e wha te tau le soifuanga ma le ola o Keriso. Amen. Ala whafonga iei, ala o tātanu no le mua atu i ate oe. Amen. O fwe ese ro fia pe o tānu no whawe atu i ate oe. Amen. Ina e toi te imai. Ala ua e maua umha me o talo no atu i ate oe. Amen. Whaalonga fwe la i ala whaita wina mo oe. Ia le tusi lea mātaio, lusu fitu, lima tasi, lima sumal fitu. Whaauta fwoi, ua sailu ina le e pui o le malu. Ua matai fwoi lunga, ua o i lalo. Ua lulu ina fwoi le ele. Ua mawai fwoi papa. Ua wanoa fwoi tu unga mau. Ua toi tutu mai fwoi tino tangata pa i e to tele na mamoe. Na mawai fwoi lona toi tu mai. Ona latu o mai ei lea na i tu unga mau. Ma latu o atu i lea aipa ia. Ua i loa i latu e tangata i to tele. O le tai fwoi o le to se lau. Ma ena leo i a Yesu whaatas maia. Na latu i loa le mafui e ma mea na whaia. Ona latu matua ma tata ua i lea ua whapeane. E moni, o le alo lava o le atua le nei. Sei ei fwoi wa fine to tele na wa ai ma mai. O ia tau ia na mulmuli mai ia Yesu mai tali laia. Ma au na mai ia te ia. Sei ai ia te la tau Maria le makatala. Ma Maria li tina ia kopo. Ma Josefa li tina fwoi o atali i o se petaio. Ua o le afiafi. Ona sawa i leo le tasi tangata mau oa. O le Arimataia. E ngoa ia Josefa. O ia fwoi o le so o Yesu. Ai wawa iei mei na tutupu le temina mali waile li o Yesu Keriso. Whamai, e le ngata na lulu wina whawai, mātala tu unga mau, ai wai loa tangata. Amen. Ai wawa ila i ele me mōmona wai, a o tau le li o Yesu Keriso, i lungo la sātauru, o mea ma whaiona tātou mo le mawina na tūlai mai ai. E le na o tau o le li o Yesu Keriso, o le whaatu mawina lea, ma le whaamaunia lea, o folfolanga le tua. O le sala uma sa fati e ti e lunga o le li o Yesu Keriso. E le aise me le ave sea mai a te ia. E le ngata na fati e ti e langa sala e lunga le li o Yesu Keriso. Ai whamai, o na vailua ina lea o le ie
pupuni le manumalu. A e wawai atu iai. O le a tata lea, o le vailuaina lea o le ie. Whamai o le ie lea, se ilonga e toso e tawa le sofanua i lesi tu ma lesi tu. Fato a mawhai lea o na vailuaina le ie lea. Peita iane i le aso lea, na whaasa tauroi nai le di o Isu ke wiso. Na vailuaina i le ie lea, ma sawa mai lunga se e tau mai lalo. Ngā amata mai lunga. E le i whai e sesi. A tau te ilole mafu anga o le sailuaina o le ie lea. Au wa amata nei, o na vele malu o le atua, ma mea ua whai ai, wa na o se Sauniga, a ua le o le mamalu o le atua i loto o tangata. Le ana sau e lo Yesu ma fuli laulau, ma whape atu. Wa a vele malu, ma mea e whai ai whaataunga al tangata. E ofo il teimi nei, wa le o toe la ngona e tangata le mamalu o le atua i tonu o whalsama i ka le sia. Wa le o toe o mai mamalu lea, a le mea tonu a lea, tuloua, na masa sai ai i le tino le li o Isu ke wiso, se e sai lua ina le ie lea. Se e mawhai o na o atu le tangata, i le mamalu lea, e te tau o na o iei le tangata. E le ngata ina ua sai lua ina le ie lea, ai whamaina iei mafu e te tele ana tula i mai laso lea. O i, e le i tali e le tangata, e le i mamalama le tangata, ana tali mai mea na whai e le atua. Amen, le ana matua i lulu wina i lava, e le ngata la o mafu e, a o mea na tula i mai, ua mawai vai matunga mau. Mantu o le moli maule na o matei o le tala noa ai. Ua mawai vai tunga mau. O mea ia, a wa fo i o le nuu lea, e pe e tele me fo i o limestone, me fo i o e fai e tunga mau. A ola na ruru mafui. Tatau te loa, e to ulu fale mawai vai a wala. Amen. Amen. Ele mawai vai la a wala i laso lea. Na mawai vai e papa, ai mawai vai e fo i ai ma, ai matatala i matunga ma. O le mea ma haufa i le mea laso lea. Ele ngata ua mawai vai e tunga mau. A ua toi tutu mai matangata. Amen. O le mole mau lea, na o matei o e mole mau ai. Whamai, ua mawai vai e tunga mau. Ele ngala mawai vai e tunga mau. Wa tūlai mai matangata pa ia. Aisea, o le wa iai le soifua lea wana tau aveina le ola leo tangata pa ia nei. O na tūlai mai leo tangata pa ia nei. Ai pongi sālo. Pongi sā uma wale o toi e. Whamai a mata mai lava le tai au se i o tūtono le la. I le tonu le fiafi. O la lava e pongi sā lava le laulangi. Aisea, wale ma whai le lana pula mai le na whai o ia. Wale ma whai le mena whaia o na pupula mai pe tali mai i le olo o iai lunga o le sātauru. Whangai ngā makua i pongi sā. A o ifoi, na moli mawina le tangata le te tonu ma le tangata le te tonu le atua. Fita roma ia na la tu whai mantua. O le taitai o to selau. O ia le na te, e le whape o le teimi mua le na ia wha sātauru i naitesi. O le taitai o to selau, na te tau aveina whatonunga. Na te whaatonu wina whaatonunga, ina ia le leia elo na tūlanga. E ai tangata e ngā lulu e mai, a o ia e whai e whaatonunga. E le tasi se tangata na ia elo na whaasatoroina. Ai ese a ia le mea lea. E ese a ia le tangata lea. O ia fo le na whapea, e monia o le alo o le atua le nei tangata. Amen. O ia ale na whapea ane. E monia o le alo le atua le nei tangata. O le maliu le li o Yesu ke wiso. E le na o se tala ina ia whamanatu ia te oe. O le mea moni ana tupu. O na o le alofa o le li o Yesu ke wiso. O lona sa tauro ma le wha sa tauro ina. E whailo mai ilo na alofa ia te oe. A lona toe tū mai manu ma alo tunga mau. E whailo mai ilo na mana ma losi ma le mana ma tautia. Amele. Hallelujah. Le la ua maua le tātou wa whanoa. Amene. Ona le ua whaia Yesu me nei. E wawa iai. Ina wa toi tū mai tangata nei. O le aso ale na toi tū mai Yesu. Whamai na wa aia i Eusalema. Le whea wa i o tangata pa ia nei. O iso le. Amen. A whapea e whana uifo le tamai titi. A ua maliulonga grandfather. A o se tangata pa ia mas tangata e te tonu i le atua.
Pawal me na mantua tamatiti le otala ona matua ilona grandfather. Ai o ile sole no boto tuleli. Fa menga mo mawinga Jerusalem al feo e tangata ne. O te ia wa vai atu. O to sa vali mai longa grandfather. Amen. O me oi. Papa. Amen. Sa falo ya o ya le bo vai atu ai sa o foringa mai na famatala lona tama. Ale o sa vali mai wola. Amen. Va imla matautia o le maliuma le toi tu Iosu. Fa me o fewa. Sa vali Jerusalema. A o leva na fioti. O luai fua ia o le mena faia le Iosu ke viso malon toi tu man malo mai. Amen. O toi tu mai mal tanga taoti. Ai pa ia. Ele tu ai mal au le pa ia. Amen. Nana ma vai lon tu ngamau. Ele tu lai mai. Ai sia, la le pa ia. Na o tangata pa ia na tutu mai. Amen. E ia foi oe. O ia le tu man malo ia te. Oe, amen. Pe te maliu mai nei. E le fisi ningia lo tu. O ia te oe le soi fua o le atua. O ia te oe le mea lofo le ola whavau. Oe sea. O ia talia ina le ali o le ola le li o le tu. Amen. Se o le whamoi moi ola le ia te oe. Ai fialo lua il soi fuanga ma le olanga le. Se na elo loto i le tua. Ona mea wa ia faia. Ona folfolanga u fatau nuina. Malona alofa ia te oe na alaina tau le sa tauro. Ma le mana ma tau tia le tunga ma wato tu mai. Ma wa foa ele ia te oe le pule te manu malo. Amene. Ele o se mele ave se pati ia te ia. Tu vata se o au. Ave se pati ave ele tua. Hallelujah. Amene. Antu ele ia fio Yesu. Ile lang. A wea fola ya te ai. Wea whailoa ya te ai. O maua nele tātou wala i manuia. Aisa, ona ua whamaringina le toto le li o Isu Kirisu. Ale nai wawai o tau lunga le rao. Amen. Whamai o le sala umasai lunga ya te ia. Whamai ia mālaia le lunga tau le rao. Amen. O le mālaia le tangata. Ma le whawhanonga antu o ele tangata. O i lunga le ia Isu Kirisu. Amen. Mai o lena le ilo le sala wa fai o ia le atua manga sala ina ia vei tātou mahami o tonu o le atua. Amene. Ale wa umani tau le li Jesu Kiriso. Amene. Ai vai, o malingi le toto le li o Jesu Kiriso. O le toto lo iei le ola. Amene. Ale wa le oto iei se ola ia Jesu Kiriso. Aisa, ua fofoa i mailo na ola e ala lo toto pa ia le amo i tātou. Whalonga tala e peru su tolu su malua. O lea na tinga ia sui tu o le whaitato o lea ai. Ina ia whapa ia ina e ia o leo nuu i lona lava toto. Whapa ia ina. Aisa, ele se tangata ele pa ia leo o iai le atua. O le whapa ia ina oe. Na whapa ia ina e ala i toto Jesu Kiriso. Ina ia pa ia mamalia o i lumo le atua. Amen. Ava ai maila pe sisila maila atua ia tatou. Ele vava ai maila tatou tangata tuai maila tangata leanga. E vava ai mai ile mele leina whaia Jesu mo. Amen. Awa le temi te talia Jesu eve mo wali mo ufaola. O e talia umaya ma folfolanga ma me ua whaia le li o Jesu Kiriso mo i tātou. E langa tailea, o toi tū mai o ia. O whamaonia, e hala le fionga le atua, le pewe whāsu ma le whā, ai whalonglongo i eila e toi mai tawina le lei o le li o Jesu Kiriso whaitaui. O le nei ua i tātou leo si taulanga sili. Wāpio atu i le langi o Jesu le alo le atua. Ia tātou tāwhi mau i la tātou e tautino atu. Ai awane fatamala lo tinonga lea. Ai sia ale wa yel tato faita ulanga o Yesu Kiriso. O le woto tu mai. O le wa ave mo tato suli famai ia e tau fi mau lo tinonga. Amen. Ai fialo luai. Se fialo luai o la tali o la fino le tu. Amen. O ale si o manga te ia ia loa. O le tali o le pele le tu. Amen. E lo fa Yesu ia. Amen. O le tautinonga le tangata malona moli mau. Ai sia, wa avea nei lo tātou li o Jesu Kiriso, ma whai taulanga ia e tātou. Wa ia whapea o na whai le taulanga, e umai taulanga. Whalongo whalai le e peu lia, esel ma tautia. E peu se furusu lua su wha. Peita iane o ia, na watua e ia le taulanga e tasi moanga sala. O na lofo le o ia le tu tau matau le atua e whaapawau.
O lo fatali atu ai pea. Se ia avea i lātou e whai o ia mo lātou whini. Ma me tu wai o na au. Au wa o le taulanga tasi o wha ato ato ina e ia e whaavava. O e o whaapa ia ina. I le tele o tausanga i taulanga na whai. E le ave se ina i le sala tangata. Nana whaapuloa i langa sala. Se i whaamalia i le atua. Peita i ane ina ua whai e le li whamai le taulanga i tasi lea. E ato o toa i me uma. Amen. Wa uma i taulanga. Wa le o toa o si taulanga le no o le atua isa. O le ua whai le taulanga. Uma i taulanga. O le soifua le li o Yesu Keriso. Amen. Manto fo tala Yohane le na whaapea ina ua whaapea o nanga i mai Yesu baptiso. Whamai le tala Yohane baptiso. Whaauta ili tama i maa moia le atua. Na te avesea le angsala laulang. Amen. Ila isa si nga te avesea. O na o le li ilava o Yesu Keriso. E mawhai ona ia avesea mo i tato. Ina ua sailua ina le ia pui pui. Na hawhio atu o ia i tua atu o le melea. E pia on ta ua le peru e ono whai posfuma le iwa. I le lua se fulu. Ua ia i tātou le nā wha moe moe ngā peise taulau le anganga. E le motu sia ma ua mausali. E opo i tutonu i tala atu o le ia pui pui. O le mea ua whio atu ia Yesu. O le ua mumu atu mo i tātou. Ua whai oia mo se taulanga sili e whaavavau. E winga whaatasi ma meki sa teko. Whamai, ia ave ma se taulau le nganga. O ia taula i elo tangata. O le mea ua whai e le li o Yesu Keriso. Amene. Alona wina, ua iei nei le whamoi moi a te oi. E te le toi whapea, ona e tūwhisili. Po le hale mea la o iei lo tangata. Po whea hanga iei au pia umatu leo langa le nei. O le ua iei le taula. E taula i lo tatonunga ma lo whatutuanga o Yesu Keriso lea. Amen. Po le ale mata utia o le matangi. Ale le taula i le va. Po le ale whamalos. Nana whelafo ina o le va ale i le matangi. Ma le so wao le vasa. Ai le mawhaiona ta whea. Amene. Whapea ngā oe. O le waielo taula le soifuanga ma le olanga nei. Amene. O le te alala mai po e whaafonga mai. O lo iei mea o lo oso whaielo tangata. Ai le mawhaiona e ta whea ese. Pea whapea taula lo anganga. Ia Yesu Keriso ma le mea na ia whaia. Amene. Amene. E ta whiwhea aisi wa ele in taula. Au lo sā ma lo waa. Amene. Se o lo iei le taula mautu ma le taula malosi. Amene. A whea loaila. O le ale os whainga. E le mawhai ona tawhia ese lo tangata ma le ao le atua. A walo iei le taula lea. O ta pena ina le li o Yesu Keriso. E ala le mea na ia whaia ma o tatu sa o loto la. O no mea na whaia le li o Yesu Keriso. Amene. Amene. Me voi lane le aisau. E te sau fia aisa. O le o toi nono tia oe. O lau vi inga, o lau tapo inga, o lau alanga, o lau whaafitai, o lau ososo ma lau pati. Se le toi whaasaina o i tono whale o le atua aisa. Ua vaelua ina le ia pui pui. Ua sa o lau taulanga. Ua o atu le mamalu o le atua. Amene. Whaafonga i le peru se fulu iwa lua se fulu. Amene. O le nei le au soe. Ua tātou sa o loto ulu atu i le me sili ona pa ia on o le toto Yesu. I le ana fau e o lai. Ua whaapa ia ina e ia mo i tātou le ia pui pui. O lona lava tino lea. Awai. Ua sa o loto. Amene. Ese manga ia pe atawava i atu. I lau sa amai. Amen. Amene. Mantua le. Sa il malanga o matau au iela o tala vomo Keriso. Tau sanga he tasi iwa. It's 1979. Fitu iwa ele i o le valu se furu. Matou wo i se vai. Alun matou. Au tala vomo matou iei mafutanga au tala vomo. Matou atu le se falsa. A matana matou pipese. Wafo le iei sa utonga ya matou te pese. Wakala matou gitara. A mafutanga ale tumalo. E mafutai au talavo. A ole fai tutonu, ole falesa te le lava le kalesia lea. Ole la o manai ale matou amatanga. O matou pipesi. O sa loto matou loto. O amatan pati au talavo. O manai ale matou mafutanga. Ia o matou fi eifo. Ia o manai a temina la matou e laiti. O umia matou ulu le natai.
Mato skeli fo ifa hipi le ngama iteng. Ya ai ave ya mal tala lei. Ai awala mato tu hatu inu e fa sai le umi. Ya olu mato tu fe mato. Elenta ma yulu wa olu mato tu fe mato. E fai ale efro tangata la to. Fe alwa e malanga mena mo le tui fo le tui ya irunga ma tui ya tui wa benga. Amen. O skeli fo ngas. Le la wa mangai ya mato pese wa fo mato sa loto o mato taria le le suke wis. Ai umi asavali mal fi awe ana falsa. Foi mal tala fi au. Da to mele fai. To tele ma fo falsa le tua. O fa fo mal falsa. Ai wala le tumu te ne tima tamitina. Wata fia li ulo ya ile aso. Se yo te tolo ese asia. Wa uma nele mana yo sa lo tonga. A wono no tie upu he o fai mai. O ese lo te milele. Tutuli mato. Ala au tilo mai upu le va fa malama al fundo ule la sole. O te fa pe e moni la tala. E o sono malu temine. O fai ai wale o toi la ngona tangata le malu wale tua. Al mele na masa sa el tino le ima vai lo inda le ele se e sa loto le tangata. Se e sa loto le tangata. Se e lo le tangata le malu mal pa io le tua. Amen. Ale wata to sa loto. Amen. Ale a esa wele tau fia. Se o lo le fia vivi ya. E lo fia ono lo le fia alanga. Ele ia ma se va uia oi. O oi ai va uia oi. A ona esa loto. Fa mai esa loto ato to pe fa solo ha loto e lalo le to. Amen. E pule ha oi. La ngol sa tonga. Ele o va ai tangata man me o fa pe ona no ti ai. O le sa tonga e amata mai to tono lo loto. A ona sa loto. Ele lei me te faia. A ona sa loto tangata. E te langona fia. E te langona le loli. E te langona ua iai le fia le iloa. Tangata famtala ina. Amen. Ua iai le sa tonga tatou te o ai. Amen. E ke le kau koe halu se fia. Ale wa sa o oi le atua. Amen. A o ngai vivi. E loa tu sa o ala vi ingai le atua. Wa o nei le mamalu le pa ia lea. O luma i for pa ia o ia fai inga luenga le o fai taulanga. E se asa na o i le pa ia tasi le tausanga. Alal taimi nei, taimi ma le aso. Amen. Te le fataria se e o mai le sa, o ngai saule talu le atua. Amen. O ta tala le avanoa, o taimi ma lo langa, o aso ma lo soifua, o le ale taimi o le aso, o avanoa, le mamalu le atua. Amen. Nga o lo vala awa ia te asia, o faya Yesu mo i tatou. Amen. Fa longo fo ila le meo o ia i tatou ma folfolanga mo le au fa tutua. Fa linga i lua lusu ma fa. Amen. O wiloa ngā luenga ma lo tinga. Ma lo ono sa. Ina wa le lava tia i e o le anga. Wa e tofo fo i e o fai mai o apostolo i latou. Ae le ai lava. Wa e lo fo i o tangata pe pelo i latou. Ma wa e lava tia. Wa ia te o fo i le ono sa. Wa e tau tinga ono lo ingoa. E te le i wha vai lava. Amen. A ua o i le fia ia te oi. Ona wa e tu ua lo vai alofa. Amen. Pa wale o me va ia i oe. Pe asu i lo loto i le li. Ai mana malama le leile atua ia te oi. O mena tatu te ui ai. Fa mai wo mama lama ia unga luenga. Pa wale me le ia te oi. Ia tu tusalo wa lofa ia te oi. Amen. Lange le suia le lofa le tua. E tu maua le lofa le tua. Po le alo fa le tonu, po le alo leanga. E alofa le tua ia i tatu. Amen. Po le ala tatou tu mamao, po le ala tatou fai mele le sao, o ale fai mele le e alofa le atua ia i tatou. Mai pau ale o le mea, tu maulo wa lofa ia ta. O lo wa lofa e iloa iau me fai. O lo wa lofa e iloa ai oe. O le lei o au me fai, o ngai le o lo fia le lei, ai o nau le lofa le atua le to tonu ia te oe. Amene, amene, fa mai wa o lo au me fai. O lo tau tinga. E lo tau whaingo fia soi fuanga le nei. Ai a wha pētea lofa i le li. E le mawhai e mena. O na suia lo loto i le atua. Malana ngā ruenga. Amene. Amene. Whanongo la le mole maua i oane.
Ile le leile o le atua. Mo le ione mta mo fai mo le lua fa fonga foi la ia. O le mea le sa iei talu le amatanga. Na mātou whaalongo longo iai. Na mātou wa ai atu iai o mātou mata. Na mātou mata ai. Na tango fo o mātou lima ia le lo kou le ola. Na whaalia mai fo le ola. Na mātou wa ai atu. Mātou te moli mau fo iai. Ma ua mātou ta watu ia te o tau le ola e whaavavau. O le nā sai le tamā. A ua whaali mai ia te mātou. Fa mai le mon maule ha ione. Ele pepelo le mele na fai ele li o Yesu Keriso. E mo ia na iai le suafa mai ngo ia Yesu Keriso. Amen. Fa mai na mātou vava ai iai. Amen. Na mātou tango iai. Na mātou whaalongo iai. Ele na se tala fatu. O le tala moni a le tala lea ione. Fa mai ngā mako vava ai a teia e moni a. O i o le ali o le ola. Amen. O le taimi nei e mo mia e laulangi mea moni. E le mo mia ngi mea ngi mea whaafolinga. Me le a lainga tuainga whaolainga o tātou wainga. Aisia, langai whaafolinga ka ku whaolainga. E kakawanga mongi lo whaolainga. Amen. E solo mua ia ke oelo whai me le leilo ainga. Amen. O ia ilo hei tātou. A whai ngā mea tātou ainga. Solo mua tangata whaolainga whai mea maupopo. Amen. Amen. E ora sola me fai aisia. Se le ilo hei keriso ina. E lo keriso lo solo mua na fai me le lei. Amen. Solo musa ia oe. Amen. Fa mau popo mai lo whanau. Fa mau popo lo ainga tala no. Ia aisia. O ia ilo hei le tangata o le atua. Fa mai le tala ione. Na mātou vava ai. Mātou tango iai. Na mātou whalongo iai. Now, our nature defines who he is. Not only that we heard him, we've seen him. We look upon him. And our hands handle him. Amen. Alenga koe kuma ilo le li o Yesu ke wisonga vava iong auso. Ai whalongo iai. E matau tia le mea na tupu. Le whamtala ina ione e luasifu. Ona o fōlinga wa aia nei. Ma whetarainga le li ina woto e tūmai. O vaenga le la tatuanga ia tuye. Fōlinga wa aia ma whetarainga le li o Yesu. O a upo le li ina woto e tūmai. A le fōlinga na iai o ia. Mana tua foi. A o whiwhewe lau so. Wa punitia whaitutoa. Na matua i te ia. Wa fio mai le li o Yesu Keristo. O mea moni ai na tupu. The doors were closed. The disciples were fearful and afraid. But Jesus stood in the midst. O whiwhewe nei. Whamai o le fiafi. Amen. Ai pe whapi nei. Tau pongi mai. Whamai o whiwhewe lau so. I tangata i utai aisa. O lea ua whaasatauro ina la lato taita. So se si alai muli la lato taita. E te tau fo i ona o iere sala lea. Ona whiwhewe leo lato. Ta puni whai tsoa. E le ngata ona ua whiwhewe. Ai le mana o i leoti. Amen. Ai te ia o tu Yesu. Ilonga ton. Mana tō foi. A o fio mai le li o Yesu Keriso. La tau te lewa ai mua ia te ia. A le loka whai tsoa. Ona whewhe. Te loe. E mawhai ona e le lioa. Le manuia o le atua. Pe a wha pe ta puni i lo tangata. Ma le whatanga ina lo tangata. Se ia e wha pe ona e lo atu le atua malona matautia i mene. O le whewhe ma le popole. E wha pe ona tau fia oe. Ma le manuia ma le lei o le atua. Amen. Amen. O lo whewhe ma lo popole. Se ma whai e ona le o i whamonianga le atua. Amen. Whamai. O tā puni nei whai tua o whewhe. O le whewhe lea. Ma le popole. O le tele i o te mea whalawela vei oe. E te popole mai whewhe. I te ua le se o lau tau ma whainga ma lau haonga. E te whewhe mai popole. Po le alu mana i o lau whanau. Amen.
E te fefe mai popole. I whale tonu mai lau pisinisi. Amen. Te fefe mai popole. Wa ele ilo polale mea. Wa umal to inga aparai se whale. Ele o tali mai a. Ele malo ia te oe. Amen. Wa e popole mai fefe. Wa te leo tusi tau sanga. Ele o tali mai ale wins ia te oe. Amen. Amen. Hallelujah. Wa e fefe mai popole. I te ovala watu le finance ia oe. Le kele me popole helo loto. Amen. Ai baba ina o tu mai leli. Nga saula mo leli. Ele ngata na saula tapuni faitoa. Ai nga sawa o mai lo ngata tonu e o lo fefe. Amen. A yese me e popole mai fefe ai. O lo ia leli fo talai leli so ifua. Amen. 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 Fa mai le tala leli nga wo o mai o la fefe lo na so. Fa mai ia o tou manuia. Ai fa mai fa pertania. Peace. Ma tu ale fi tau ia le peace man manuia. Amen. E ma fai na fa pe mai pe ia le sa ol fa liunga. Amen. O le fa liu mai to in the original contextual upulea. Amen. Awa a ele fefe. Ma te alo pole ona e mau le manuia. Amen. Ai le ai ma se fefe po se pole. E ma fai ona fo ia e au normale li o Yesu Kristo. Amen. Le manuia la lea, le fa sa mo taso. Peace, file mu. Awa le ma fai ona e ol manuia, pe ale se file mu lo lot. Amen. Awa va vai tu lo na le mu lo tonga tupo fa tupe. Amen. Wala ila ma se manuia e o mai. Na le popole ha ma le fefe. Amen. Ai sea I te utu i mai tangata e ona le fale le te no foi. Amen. A awana ngalo ya te oe. Po le hale sai tia oi me o sio mangala nei mai talafu ma me fa pole nei oi. O lo so I fua le li. Wana o Yesu ai ma fai o na alu le me le o ia le ma fai o tangata. Hallelujah. Wana o Yesu ai o lo na ma fai le me le o ia le malama o tangata. Po le hale puni po le hale tau fio mea. Na o le li ai ma fai o na matalai o mea. Amen. Le la fa mai lo peace. File mu. Manuia lo. Awa au nga file mu lo loto. Ele ko fa popole inga oi. Nga o mele leia me ke faya. Amen. E ke sa fo te tapoi. E te tapoi sa loto isa. Se o peace lo loto. O manuia ai lo tapoi inga. Amen. Ai fa talo fa tu lesi. E la ngona mai le mafana lo fa talo fa. Amen. Amen. Ai fusi atu lesi. E te la ngona ina le mafana o le lofa. Amen. Ai sa, wale fa popole ina oe. Wale o to yese me te fefe ai. Be on a fefe la so. Amen. Let me tell you. Different situation, but the same person. Ewinga ese le tulanga le wanga I mai Yesu. Al tangata letas. Amen. Le Yesu le na maliu. O le Yesu le na to mai. Ewinga ese ele vainga a wi letas. Po la le vainga mal finga ta le olanga le ke yai. O le Yesu la ve ya le ele lili wa. O le Yesu ale na maliu. O le Yesu le na to o le Yesu fo le el file mumo. Amen. Amen. Ai lua tu nei mai fa beatu. Fa be mai le fo mai ya te oi. So we are. Bala aulo a inga ma se fana. Fa ma vai lo. O mea umana vai po ai nai wili uma ya ya mea. O nai wili el fale. O nai wili el ta vale. O nai wili ai nai ta mai mai. Boa ya mea lo fa pe na pele ya te oi. Ah. Ya se posi po ai ya ore wa ele mfaina wili tangata ele tau si mele le ya amen. Faila wili. Amen. Amen. Vale ta vale la po e ave ya vale ta vale la tisi ave ya vale be wil paelo po ya ave ele wil paelo faila wili. Amen. Aisa ole la yoti. O te fa pe ya te oe. Esa ole le me ye tala no me el forma. Ai afa poleina lo loto. Ona va ve faila lo wili. Ma su e poi la ave ele wil paelo le fa per pelea. Ale me ammonia
E oi na sao le tala fo mai. Alo ia le memoni o Yesu o le memoni. O Yesu na maliu mo I tātou. Na whalavalava o na ao malona tino tātou. E mangano I tātou ma malolo I tātou. Amen. Po la fo la le whale tonu la waonga. Amen. O te whabe atu ia te oi. O lo ia le wha moi ola ia Yesu ke wisa. Amen. Awa te wa ai ilo te wha vale lena ia wale le ia le haonga. Ai wa ai e ave lo wola I le Yesu ke wisa mai whabe atu. Tu e mai ia se noa ia te. O lo mana onga I le kalesia. Ia tūla I mai ni toa I tu tono ngā luenga. Tūla I mai ni fo mai I tu tono le kalesia. Tūla I mai ni loia. Tūla I mai ni e whai pisinisi. Aisa, e le mo le leo le kalesia. Au le leo lo tangata mo le lumana e whaonga ina oe le atua. Amene. E te le no whunofua I le mena te iai. E le no no tia oe le tūlanga na te iai. Whaatanga le atua soifua. O ia sa vale mai tu tono lo soifua ma la wala. Ma whape atu ia toe. Aua te popole, aua te fefe. Amene. Pe whale tonu winga ma mea o ia tātou whanau. Aua te popole ai. Hallelujah. O lo ia le soifua ia keriso Yesu. E o ile mele o ia ilo malosi. E o ile mele o ia ilo mafai. E o ile mele o ia ilo malama aisia o lo soifua le li. E le mafai e papupuni, mafai tutoa pupuni, ona tau fia le matau tia leo le tua soifua. Amene. E ia ile aso e te vai atu iai. O lo ngā lue lava le atua. Amene. E ke le wha malosia. E ngā lue ale atua. Amene. O mana tua le tala au fofolo o langa na launga ia le matu te tai sunga ia tavale ina i New Zealand watu whai leo lan tala. Whamai au mana ia le mafutanga lau tala vohu. Tu watu le wala au lau tala vohu. E tu wale se le inga tala vohu. Whaola na wilafi. Whanonga tua u whau watu la na wilafi. O le aso alea na la vea maoti ai. Aua te vaai ilo malosi ma le mewa e ausia. E iai mea e tele I vaia na o le atua e manama. Amen. O lo manai e le o lo mawhai ma lo poto wa iai. O lo iai le mea na o le atua e mawhai o na iloa e. Le mea manuia le tangata. Aisa o upu ia le li soifo mai ia o tō manuia. E le mana o le atua e te manaia. Amen. E alanga ko mai le kalesia. Se o tātou maua le manuia o le atua. Au leo mai tsono le ngaluenga. E whamatala inai. Le leima manuia leo le atua. E le si tangata o lo le fiafi la wha. Pena tā pena mai Sauniga. Vave. Te o tātou atu le mausa tō manaia le nea fiafi. Amene. Vai a tātou atu e tofu mai tātou. E tau woti mai tamatiti lana avenga o manaia le nea fiafi. Amen. E leima se tangata e whapena I tono le whale o le atua. Aisea, na o manuia, ma le lei, ma le tama o ainga, e a mai e le atua. Ai fia manuia so I fuanga ma le ola le nei. Wha moi le atua. Aisea, po le ale ka pungi mai o mea ia te oi. E ta laia e le atua pe te tonu ia te I. Amene. Po le ale fusifusia o le tele o mea lo whapena e uiai. E ta laia e le atua mea ia. Pea e te tonu ma whaatua tua ia te ia. Amene. La, o mea la ia mana ia mea ia. O le file mule. Amen. O le manatu lea, o le manuia. O le mau au tu. Le ngata I lea. O le malo sianga. O le file mu. O le whaamoe. O le whaamolosi awina. It's peace, purpose, and also power. Whamai inga wa tula e mai le leo Yesu Keriso. O lana upu lea I lato. Peace. File mu o tolotu. Amen. Ai popole se mea. O lo ia ile li o file mu to tono le kalesia. Amen. E lo fai fe au pola inga tai. O lo na ingo o Yesu Keriso. Au le file mu lo to lumana ia lo fanau. O lo ia Yesu Keriso lumana ia lo wainga. A fa pele ia se mea o mautu lo wainga. O lo ia Yesu e fa mautuina mea ia. Amen. Awa o ia fa mai file mu. Le ngata o file mu man manuia le. Alo ia le fa moe ia te oi. Amen. Fa mai lantala. E pe ona awina mai a o lo tama. E fa pe na fo ona awina atu oto. Tato te leo mai tono le kalesia nganga ko ngofo le ai. O ia le fa tino ai ma fa ta pe nai oi. Ai sea e mo mia le la langi oi.
O oe le malama le lalolangi. O oe le masimo le lalolangi. Amene. Ele sau le malama e suia mea. E suia mea i le malama lea. O le masima. Ele sau ina ia suia ai ia mea. O le masima. E suia ele si o manga o mea la tatou tia. Amen. E suia ele manongi o le fasipovi. E suia ele fasipovi wana se lanu ena. I le lanu mu mangaia ina ua whaamasi maina. Amen. E suia ai mea. E whapea ngā whot malama. E le mawhai on koe ngā lua se si pa apong isa. Ai ngā lua mea uma pea hei le malama. E le suia le malama. O le malama lea. Ai suia mea i le si o manga lea. Pea ngā i mai le malama. O lo o langa ma lo o langa. E suia o le malama o Yesu ke riso. Amen. E suluia ai ia mea le manuia. Ma le whaia ina ma le toilano peo na iei momua. Ai sui atu le manu malo. Ma le malosi. Ma le wha moiola. O lo iei le li o Yesu ke riso. Amene. Langa vanga muli ai a whamailo. Le malosi anga whamai. O na ia maa namba atu lea. O le anganga pa ia iei lato. Amene. Whamai o mailo ngā ho. O i lato uma ta tonu. Ia tau whamanga luina. Au i lato wa ele ta tonu i ato. Ia whapea o laina i pei la tau. Amen, e la whamai tū ai pea. Ai sea, e le oe la whaia le whamanga longa. Ai ona o le ali le ia te oe. Ma le manuia le ua ia te oe. Ma le malosi anga le ua ia te oe. E te whailo atu. A le talia, e le oe la e le talia ina. La tau te leo talia ina. Le li o le ola i ma whai ona whamanga lo ina. Le tangata ina ia whapea ona ta wamio tonu ina. I lumo le atua. Amene. Amene. Ina ia awane e pongi sāli whai pumulmuli na. A leo o tala no hatu ia te oe. Whamai a whaia e le tekto. Nolo no winga. E leo mwhai ona whamangalo e le atua. Se vanga nawa lato talia le li o le ola. Ona whamangalo ina leo lato le atua. Amene. Lea la whamai e i. Ia tātou loa. O le file mulea. O le file mule vau i tātou ma le li o Yesu keris. Ana lea Yesu e le isi file muia i tātou. E le ngata i lea. O le file mulea, e file mua i tātou, mo tātou loto taitasi. Le file mulea o file mua i tātou ma le atua. Awa anga le le o Yesu, e le mawhai ona file mu, le vau i tātou ma le atua. Awa u whapea lava na alofa mai o le atua, o le mafo anga le na fio ma Yesu ke riso, o na o le alofa o le atua i tātou, ina ia whapea ona i le file mulea, i le vau i tātou ma le atua, wasa mamau i tātou ma le atua. We were distanced from God. We were disqualified from the presence of God. But now because of what Jesus had done, now we are righteous before God. Watawa miton wina tātou, amen. Ana le file mulea, o le file mulea, o file mua i tātou maisi tangata. Amen. Sa whapeona, na ele fia lo uso. Ai maisi al tangata fo ilele pe, whaisanga mai ato. Ai na wa ele file mua Yesu i ato. O mawhaina e tala nohi lauso. O mawhaina e whamangalo atu. Amene. E tingana pa po ame tula mai. Se wa ele file mulo lotu. E wa ai atu wa sau. Wa ese lau tala noa. Wa umaso ina whapea. Vai le mea lele o toi sau fo. Ta lefia pupula atu e sa vali lele sa vali mai ai. Amen. E sau fo inei fai mai le pepelo. Fai mai le pepelo. Amen. Ai la ia ma se mea sau mai ai. E tingana vai me le tingaina le vai ngalo matua maltoina nga sa wa fa manga ya mai nga onga ko ya lwa le ya ma se me tasi mai amen onga sa wa la ya a wele fia pupula ya ai na wa ya nei le file mule le amen e tingana le se me mai susu mai talo fa se uso whatever no fia va ai e kango fusi mai e sa la pantry ha o maku o saimini, o leisa, o ame o maisa, o file mulo loto. Ai te le whape atu, ai foi a sau nei e whaisanga shopping i le tātou whana. Amene! Amene! E te le whape atu e, te vaia, te mangula va ale au ma i le tātou ai, se va vai atu e i mama le mea lea. Amene! O le oto iei sau tala whape aisa, o file mulo loto. Pe ai uma fasi povi o tau supo, o file mulo loto. Aisa, o iai e suma, oi, amene.
Penga sua vai mar sai mingi la te toi. E te ai fia ai se a. Wa vai mai lo uso wa sui oi. Amen. Sai ai uma losi ai. Wa e mata mau mar fia. Ai se wa file mulo lato. O manuia me te faia. Amen. Ana le ai le Yesu le. Amen. E tato te finawa. Toto ano ivi mapau. Ai finawa se o te tangata. Ai na wa yel file mo le tu. Amen. Ti ngala vana lai titi. Ala lava finawa mai fi swafale to ina. Alo fa petua. Swafai oi ma oi mena. Tele te manao ai. Amen. O file mulo loto. Amen. Amen. O manuia lo tangata sa. O Yesu o manuia lo tangata. O Yesu le o file mu. Amen. O ele tau tusi lima. Ma fama sino ma fa tusi. Amen. A faisa nga me solo mua ya te elo fai melele. Amen. A fama ya te ilua hafe fai fa lima hafe. Amen. Ele o so fia lelei. A elo lo so fu aleli ana me. Amen. Amen. A fai mai le vai ngata lima se la fa o le me la mai. Tu mai lunga. Amen. Ke salomo ya tasa. Se wa tala no le file mu le li. Anga le Yesu. Se le se file mu ya tasa wa hinga. Amen. Se me nga lai vai mai eu tasa wa hinga ya tasa fa pe. E se ale tamale. E se ale tine le. E tine ai usa ya. Amen. E va vai ya tu ai mutu pe tasa wa. Awane wa esa ni la mutu wa mana na ya la mutu. Amen. Wa file mu ya Yesu. Amen. Awa ana le Yesu le. Ele se file mu. Amen. Tisen manga yo me aleli. Amen. Ole tangante wa leva na itala fu ya te oe. Le tutongia la nikoko le isa. Ai baba ya tu yai. Wa ya lofa ya. Ola ta milo mame. Ala we fa pe to mo e va tu e male sipula. Ola yo so tongo ta vale vai fa lua tu aja wa file mulo loto. Amen. Amen. Peta lima pa ke te fa popo tu le lua tu ton aja wa file mulo loto. Amen. Oye faya e faya Yesu. Ana le ile Yesu le. Ele se file mulo le kalesi. Amen. Talo ana ma mai le kalesi le alu su tau e file mu ame uma. O fontanga ma me fai. Ele ia se le osili. E file mu amea. Mato maftanga matinale po o le sofali. Walo lo ale so leo. O matu le sifono so le sifono. Ai file mu amea. Ai sia. Ono Yesu e tautaya. Mana ia le pese na usile. Yesu tautaya. Ai sia. Ale tautaya Yesu le toi forma le ola. Ele mo file mu. Na le vesi mal fitu ya ifela ma tautua. Amen. Amen. Ai Yesu le ona file mule le lo ngali fo salo na ia mama mai file mule. Amen. Ai na songa foi la sona e ada sile les. Amen. O te le fai atu o tupu. Ai o tupu Salamone. Ele mana o Yesu se me fa pena. E mana o Yesu le file mu ya te oi. Amen. So le leila o Yesu. Amen. A fai fai o tupu ya o lua. A u atu lo ua fai u mai malesi ua. Amen. O file mu. A fala lama le moko mai Samuel tu file mulo loto ai lo tupu ya tato esa o lo ya Yesu le tu manu malo. Amen. Tinga le tau faso soa te le popolea ai sia se ma fai no Yesu lo faso
Amene. E mawhaina o Yesu I mea whainga tā. Le tau whasosoa. Aisa, o ia na te mawhai o na whai o mea umalawa. E renga leola whale nganga. Ma le lua mawhitanga ma Lotu lua ma la whanau. Amene. Ai vai tu foi wala po ta meti wa ese foi folinga. Amene. Fai ai e ese ale masol ta meti. Ese le ivi o tangata matua. As ela o mea ia te oi. Na le se, ele tau. E lava na ave o le paipa. Ai pensai o le file mo Yesu. Wale o ai lo to sa ia te oi. A oi, wale vana te tauna laulau yunga. Ai ono Yesu o le file mo e lo loto. A o a mi o le fali mai. Wa o I fai runga lo le fia ia te oi. Ai ono le file mule, mai le file mule Yesu. Amene. E te oli mai fia ai. E te sauloto ai. E te le fasino sino mea ai. Aisa, wa e loa le ana mea. Ma le na te mawhai o na whai o mea. Amene. File mule o file mo e tātou malaulang. Amen. Tau talo malaulang e te o tau talo iai. Au, au e te mata ese nai tangata. Amen. O te whate atu, vai o tau. Mō o tau lefti. Amen. Vai o tau, tau iunga. Se ole ma lefti. O mātou, o le langi ma le ola, whawa. O le se senga nau tātou ma o tau lefti a mātou o le langi. Le hai, e te alofa isa. Whama Yesu, o lo tau ngalua. O lo tau alofa. Pawale nei, wa matana le tutusa tau alofa ia. Amen. Au vahenga ia taua ia I tātou. Ina ia tātou lo haile le leo le atua. Amen. Whamaila ia. O le manuia ma le file mule. Le ue whanong longo mai ai. Ana le file mule o le atua mai tātou. E le mwhaiona tātou maua le maftanga. Amen. Amen. Vi ia le. Whamaitala le si au vahenga ia tea. Pasta. Lusu tau sanga talo ai. Le la lusu. Na ia lo tu New Zealand lua afe maltol le o lua afe lusu tau sa na e la tu luli mana ia lo ma se vai na o pa ele hanga lo fa tu le ai o le wasina ma e popole o ile kalesia fa tu le ai o manuia I o le kalesia e tofu lo le pa mal tanga to le kalesia le talo Amen. Ole me foi ngai le to ulu ai pe kula lo ulu. Tofu le tangata le kalesia ma le lolu. O te talo e mfamanuia ya amen. So se me o talo ai o te mantua le kalesia ja. Te manuia tangata le kalesia. Amen. Ya ilo angale la Yesu le. Amen. Ole vana eva vai me o walu sto po se wilcha. O fa ngolo atu. A mata mai la vale nei vai aso o male sifono so male sifono o mai nei o vana o mai tu le titi tu le mfana o tu nu ale o tu nu e te fa be mai tu titi pa o te le te pa asia la ngole Yesu le o lo ia me umala amen a o ngai fa la ngole Yesu le ele ma fa le si o manga le asia e moli maule natura mea ile Yesu le e vava ai mata na tango ia lima na falongo ia o natura le o tangata wa moli maule li o soifua ma le li o le ola afa pe o soifua mai le li tu o lo ia foi la mai ia le mene amen o no le maule le va sa tauro ma le tunga mau ma le tu o le tele o tato fa fitau o la lava tato te o le sa tauro tatia I o le sa tauro mena na fa Yesu ai tato mai fatasi o wabo tu fatasi tātou ma le li o le ola. Amene! O mea le whainga tā, o whainga o fia isa, o iei le ola ma ia te ia whai ai. O whawhi tauri ma mea tātou te ui ai ele, yo o iei se ma whai. O ma whai nei, o na woto e tū mai le li o Yesu. O ia mai le whaalinga ma le poto ia I tātou. O ia whai lolo nanga le leima lo nanga, lo wham whape a te tau, ia o tau manuia. Wha mai o mai, pe o na mai na auina mai o au elo tama. I o tō atu fo e whaelo atu. O na ia mānawa leo lo na nganga I lunga ia I lātou. O whape atu ia I lātou. O mailo I nāo. Amen. Ai wawaila. O me ia na wholawhola ina e le atu.
Ona o fulfulanga le tua. E ia le so o mina mai le nganga pa ia le tua. Le nganga pa ia le na mai le tua. Ia itato. E pe ona ia le mata ia lusu malvalo. Fai po su maliva le lus fu. Fa non foi la ia. O le nei, ia o tau atu e whainu umalama maso. Ma papa te so atu ia te la tau le suapo le tamā, ma le atali, ma le anganga pa ia. Ia o tau o atu ia te la tau, ia tausi I mea uma, na ou whai atu ai ia te o tau. Ia tausi mea uma. O mea ia. E leo mea whamai le worship center. O mea nga whamai le li o Yesu ke wiso ia I tātou. Whamai a tau o ma whailo atu le rangi. Eisa, langa leo whamai, e peo na awina mai a o e lo tama. O te toi awina atu fo I o tau le rangi. E le ngata I lea, o lo mon maui ai le tusi a mareko su le ono su lima su malvalo. Mana ia o moli maune e loa ia. Le mareko le sfulma leono su lima su malvalo. Ua wheta le atu o ia te la tau, o atu I o tau le lolangi uma, I nā tala I atu le tala le I tangata o malava. O le whaatua tua mo papte soina, e whaalaina ia. A o le whaatua tua, e whaasalaina ia. E muli atu po ini whailonga I e whaatua tua, e tutule I la tau te muni lo ingoa, e tau tala I la tau ngana fau. E wheta ngopi I la tau ingata, a pai po I la tau te inu se me otia, la tau te le ia whaina I lama. E whae atu po I la tau lima I lunga o e mama, ma whaamalolo ina I la tau. A wari ngalo ia te o mea uma ia no tala noto e, ala whapeona ia le tato booklet next week. E watu ia te oe, langa tāua mea ia. O mea ia e te tau ona e mai tauina, I le moni a upu nei. Langa o le tangata ua moli mauina e le atua. O whatu tuina oe, e te tau a vena le swafo le li. Whamai o mai na o. Whailo atu le lei o le atua. Whamai a moli atu whailonga nei a te o tau. Whamai a e tau te tau tala inga ngana ese. E le ngata tau tala inga ngana ese. E whamai tau te tutuli te moni. Vai I mea ia wa amai a te o loma tu pala le aisa. O le mana le wa amai e le atua ia te oe. E whaatinoela na ngā luenga. E le o stangata whaatau wa ai le atua. O le aso na e whaolai nai, na amai e ma le mamalu o le pa ia o le matau tia o le sisili ese, ma le mana o le ngang pa ia, ina e whaonga ina I lau tangata ia te ia. Amene! E le nganga mai o tātou I tutono o le whaotanga le ai. Wa iai ma me o tāpena ina I le atua, e whaawa waila o nanga ia te ia. Ina ia mawhai ona e ola se o langa manuia. Hallelujah! E ke le popole. Po le hale tūlanga o mai te moni ma mei whamai wa ia te oe le pule. Wa avatu ia te oe. E te soli e ngata ma akarava. Ma le malosi lava le pule. O a mai ma wha mai. Whae e o lima ia I la tau. Ai se o lo matu pala le mai le atua. O lo tofi le mai le rangi. Amene. O mea ia oe le tangata o le atua. Ai wa toi tūle su manu malo. Ma ia fua ia te oe menei. Ana le toi tūle ri. Ele a mai le mana le ma le pule ia te oe. Aisa, o ia te oe le file mu, o ia le wha moi ia te oe. O wha mahalosi a wina lo tangata. A wale ngā luenga le atua. Le mahalosi anga le wa watu ia te oe. A walo na fina ngalo le ia te oe. Lo ia ima le mautau ave le tato ngā luenga mane e kalesia. Amen. O la ave le tato mission. E tau tala foi o tau inga ngana ese. Pia o te whanongo longo inga ngana ese. Amen. E ele mautau ave I tātou. But to go and bring people to Jesus Christ. As membership in His family. And to develop them in Christ-like maturity. Through the Word and the work of the Holy Spirit. And to equip them in their ministry, not only in the church and in their calling in the worldwide. In what? In order to glorify God. Amen. Amen. Olo ye male taso ave. Ele ngata la ave ina mai le o Yesu ke wisa mal pule. Alo ye fo male taso mauto ave la. Taso teo to go, to develop, to equip and to glorify God's name. Me uma ele ngal tasi lo tolo. Ole si tangata
le vave o tasi loto. Ai le lo, o le mafo anga tasi loto luai. O ngole mission ma le avea i le tatou. To go, to bring, develop, and to equip. In what? In order to glorify God's name. Iei fo e ma le tatou avea. O le file mulea, e mawhai e o na tatou whapean. Ana le aile le i o Yesu ke wisu. Tatou te le mawhai a lava o se mea. Amen. O le ngalo ia toi. Whai u la unga ne fiafi. Po ne fo tuasu. I me whalavla vengi ai le tatou. O lo mawa le marekos fulu ono sumantasi. O me ie whalavla vengi ai. I le mawhai. O le mana, ma le matautia, ma le file mua le atua i ai tatou. Le whanonglongo e whete wina marekos fulu ongo. Sutasi ma sumatfa. Fa umatua i lorai. O vai atu e fia. O file mua le mene. O le e ngā se le mene. Aisa, se wala ngona ina le leo le atua. Avene. Whanongo fo ia le la whaita wina. Lata tia isi au nautia. Nangai, i te uto e ave sea mai ilo loto mai file mua leo le atua. E whanonglongo fo ile ia. O i lato fo i wala lato whaalongo le tala o soifua o ia. Ma ua i loa o ia e ia. E le i tali tonu hai i lato. Uma vai atu ia mea. Ona whaali mai le o ia. Ua ese mai lona tino. I le isi to lua o i lato. Olo la sa wali atu i le whawa ai. Ona o leo i la ua. Ua ta watu ia te i lato uma. E le i tali tonu i lato ia i la ua. Mulumuri ane. Ua whaali mai o ia i le toa tino anga fulu ma le toa tasi. O ta oto i lato wea ai. Ona ai lea o ia. Lea o ia ia te i lato. Ina ua le whaatua tua i lato. Ma ua loto maa. A ua lato le tali tonu ia te i lato. O e nei loa o ia. Ina ua lato toi tu mai. Ai whalolo i elwhai upunga e sufumat wha. Lato whita wina whai upu sufumat wha. Mulmuli ane ua whaali mai o ia i le toa tino anga fulu ma le toa tasi. Ta oto i lato wea ai. Ia. Na wa i atu wai lea o ia te i lato. Ina ua le whaatua tua i lato. Ma ua loto maa. A wa lato le tali tonu ia te i lato. O e nei loa o ia. Ina o tu tu mai. Fa mai o me e whalavlavingi ai i le avea ai ma le mana o le ali i malona file. Fa mai e tingana i lo o tu le li i su ke wisu. Ai le tali tonu le whatotua loto maa. Fa mai ina o te oto le li e ai mai lato. O na ia o ai le i lato. O le ao inga le i lato. O na le tali tonu o tu mai le li o Yesu ke wisu. O le memo mua o le tali tonu. Tingana whalonga wato tūle li o Yesu ke wiso. Tinana e langona na matau tio le li o Yesu ke wiso. Ai le tali tonua. Whamaile o tala Yesu, ele ngata na le tali tonu o tau. Ai le whato tua o tau. O le whato tua ma le tali tonu. E le mawhaiona ngalue mai ele mana matau tia leo le atua. E te le langona ina i fo ile taua le avea ile le atua i ata oe. Ina i amwhaiona tō atu e peona awina mai o ia. E le mawhai fo ina langona ina le mana leo le nganga pa ia. A wafo i le tali tonu, le whato tua. Ma le vaenga mulmulu inga mai, ma le loto maa. E maa le loto. Le tali tonu le loto. Ma salo le loto. Fia poto le loto. Whaawolunga le loto. Aisea, o mea ia whaalawana vengi ai le ngā lue mai o le nganga o le atua. O te mnaa whamanatu ia te oe. Awana e se loto le tali tonu ia te oe. Ia tu maulo whatua tua ia te ia. Ia whapea o na suoto sina ina lo loto. Ina ia whaamalulu ina o tato loto. Ina ia whaingofio na tupu le whatua lulu ina ia i tato. Ina ia atangia le atua maluma le atua pa ia le. Amene. Aisea. Ona na awina maile nganga pa ia. Ilona lava taimi ina wafio le rio Isu ke wiso le langi. Ona moli mawina aile o le tusi le angaluanga mta upo e lua wha ipu momoa se ta watu le wha. E whapea lo na whaita wina. A o iai, ia. Wo atu fo i le asa Pentekoso, sa iai umalava i la tau i le mea tasi ma le loto matasi. Ona whapo se ima iai leo le taalili mai le langi. Pese i o le matangi ua angi te le mai. Ua tumu mai le fale sa la tau nonofo ai. Wa ilo fo i la tau o lau whaiwa. Pese i o le afi o vai vai ina. Ua nofo i o la tau lunga tai toa tasi. Ua whaatu tumu ina fo i o i la tau uma i le anganga pa ia. Wafu ai o na tau tala i le ngana ese ese. Pe o na fo ina mai o le nganga. O le ngana ia te ila tau. O le aso le na fo ina mai ele mana o le kalesi. Na whawhana wina ele kalesi ele mana. Ele na se kalesi vai vai. Fa mai upo le leo Isu Kristo mta po suma le ono tusia mateo.
I lungo le nei papa e whawaina i lau e kalesia. E le mawhai fo e whai toto o se oli o na manu malo mai. Ai sea, o iai nei oe mau e au whaatasi ma le atua e whai lolo na ngā lei malona matautia i le lao langi pongi sa wo oe nei. Whamaia, o le aso le na iai, na whafua se iai. Na lātou la ngona i nai. Whamai e pe o le matangi angi malosi. E uhu mea, ai lea ie. Na le whalongo iai. E le ngata i lea, wa lātou vava ai. I le matautia o le mana o le atua i lunga iai i lātou. Wa fia oifo le nganga pa ia i lunga iai i lātou. E le i whapea na o le tasi. Na tofu i lātou ma le laulo whai waafi i lunga iai i lātou. Na afu ai na lātou tau tala mai ngā ngana o le langi. Amene! E le i wa aia mō mua. A le aso lea. Na awina mai ai. E whamaunia, e whamai Yesu. A whai o te lea fio le langi. E le awina mai le tasi i wsosoani. Whamai e tutusa le o ia maa. E whamanatu ia te o tau. I mea umalava na uwhai atua ia te o tau. O lo iai la le mana le to tonu ia te o. Aisea, wana o ia na te mawhai o na whai o mea umalava. E whasi sili mea te ole mwala o tuai. E tusa ma le mana o le nganga pa ia te tonu ia te o. O le mana lea, ia e whiso tai ai. I mea le leima me te tele. Au e sa vali si o manga o lo e olai. E te manu malo ai. E file mu ai. Ma e lo ai le wha mo e ola ia te oi. A wao Yesu ke wiso wa tosu mai. O ia vatu le manu malo ia te oi. Amen. Wana o ia lava. E mau ai le file mu. Le kalesia tamama tina. Uso mato whawhine. E le se me mwhaiona o vatu ia te oi. Na le upu lava le atua. E mwhaiona tautai ai lo sa le soi fuanga le nei. E le mwhaiona lu o mau matua le sui o manga o lo e ai. Ai mwhaiona o atu le atua ina a wau toi tu mai le li. I lo mativa mal fa tau fa so ina e o atu le li ina e te lua fa so mai a wau ia ma fa ona ia fa me le le mo. Amen. Wa so I fu le li o toi tu mai o ia fo ai le file mo le manuia ia te oi. E le ngata o file mo manuia a o ia fo ai man mana ia te oi. E ma fa ia ona ia la manu malo. E le o sangata fa ina o sangata o file mo lo lot. Ono le manuia o le atua. Amen. Amen le tula I maile tangata o le atua. Ma avesa na pati le atua. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Fa tele sa pati ia teia. A e tau tino o le neia fiafi. O le tangata manu malo. Ono o manu malo le li o le soifua. Manu malo le li o le ola. O manu malo wa o toi tu le li o Yesu Keriso. A e tau tino iai o le tangata o manu malo. Fatasi ma le li o Yesu. Awa oil tangata le tangata fai ina pes toi lalo o oil tangata o manu malo mo e mawole mana male manos ono le li soifua o le li o le ola lona swafa o le li toi tu o Yesu Keriso o ia lava o le tato manuia e manuia I le soifuanga ma le lololangi o lo tato iene tato te mawa le file mo ia te hallelujah amo ine o fonga Ye vava yatu ni mea. Oro fa pelo fala velo vengi ai oi. Ai se lo tole tel tolu masa salo. Le fato tu ma le lo tole o ya ti. Fatanga ina le tua. Fatanga ina le li. O ya na tema fai ona fai mo oi. Oro wa ina lo wala wina lo fanau. O me uma. Olo ia te ia le tali. Te manu malo. Tau tino le ia te ia. Manu malo. Ona ai Yesu. Ave mau tau tino ngala le tua so. O te manu malo. O te manu malo. O si tau tino ngala tangata fatu tua. Tangata del tono ma tangata wa yelo no lo toi le tua. Ua e whau matia, leo tingale tuna mau, le sao tonga, lea ua o maua, o te manu malo, o te manu malo. Toi pese ia te ia. Ono ia we manu malo ia vela ia mau tau tino ngala le tua so.
Yes, Jesus. Yes, Father God. O le tua wa mato manu malo ai. O le wa mato manu malo ai ai. Mato ala langa ma mato alanga ina. Le nganga o le manu malo. A wa o le wa e fai loa. Ma fa silo ia i mato. Le matau tia ma le sili sili ese. O Lotu e tu manu malo Yesu Keriso. O me wa e fai wa mato manu malo ai. E au ai no mato tau tino ma mato fa pe atu. Le tua wa fa fitai wa malo pule. Malo anga le le. Wa e to mai manu mo i mato. Wa mato o ai manuia. Wa mato pale i manuia mai ato. Ono me wa e fai lo mato wa tua. Le ao no mato fa pe atu fa fitai tele tama. We thank you, Lord Jesus. We thank you for your resurrection power. We thank you for your resurrection power. Fa fitai le matautia. Ma le sili sili ese o Lotu e tu manu malo. O le wa e folasia. Lo fina ngalo mo i mato. Mato te fa pe atu le tua. Fa fitai, fa fitai. Fa fitai tele. We thank you, Jesus. Hallelujah. O le wa fa ilo le fina ngalo le tua mo i tato. O le wa uma na to mai manu. Mo e mau le atali i ma le afafine o le tua. O le wa e whaafonga ma o whaalongolongo. I mena whaia i le sili sili ese o le toi tū manu ma lo Yesu Keriso. O le wa fio Yesu le langi. O me uma wa iai tātou. Wa tātou maua ona o le maliu o Yesu Keriso. I e talitonu ma o whātua tua. Ma tātou langona mai le tua. O mea ia wa mea wa mai e le tua mo e maa. Aleluia tu le o au. Whātasi mwhapenana e pati pati. Whai loa, loa nganga whawhetai le atua. Mai whape atu i le atua. Whawhetai wa o maua. Whawhetai wa o manuia. Hallelujah, hallelujah. E ao ana e whaisau tala i le atua. E ao ana e whawhetai lo atua. O mena e whawhonga mai whalongolongo iai. O mea ia wa mai le whatua le atua mo e mau. O mea wa tō mai mo i tātou. A langa leo lau whawhetai i le atua e tuso lana upu. Fa leo lo nganga fa fitai. Awa lava nei ngungu. Awa foi nei nga fa penana ingase. Lo manatu le afia nei. I me wa fa penana fa ilo le tua. Fa ilo atu me uma. Fa ilo le tua. Le malio lo loto. Me wa ia Sauniga. Ma me wa ia tapena. Fa ilo lo loto le tua. Express your heart to Jesus for what he has done for you and for me. Hallelujah. Appreciate what the resurrection power of our Lord Jesus Christ has done for us. Say something to God. Our love ne ngalo ya joy. Fa lelo nganga fa fitai. Fa lo tua. Ma tau tau lo tua. Le manu ma lo le we moa. Ona o Yesu Keriso. Oh yes, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Father God. Thank you, Lord Jesus. Alanga oe. Alanga lo. Pa lo loto i le tua. Pa lo nganga fa fitai. Alanga oe lo tua. Yes, Jesus. What tele nei mea wa mai mo tato. What tele nei mea wa fai lo le tua. Awa lava nei ngalo ya oe. Awa nei ngatai. Aya fa pena na atu. Mai lo tangata. Le matautia lo tua. Oh yes, Jesus. Oh yes, Father God. Hallelujah. Thank you so much, Father. We thank you for your resurrection power. We thank you for the great sacrifice. We thank you for your life, Lord Jesus. Whawhetai lo soifua na fo ina mai. Whawhetai mewa e tapena. Whawhetai mewa e aumaia. Whawhetai wa matou manuia. Whawhetai wa e kitala. Le ala I malo mo I matou. Whawhetai wa e tō mai manu. We thank you, Jesus. We thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Yes, Lord. Hallelujah. Yes, Jesus. Yes, Father God. Bese ai. Vai falar ai lo tua. Vai manu malo. Vai manu malo. Vai manu malo. Ona le mana. Ola tatu o Yesu Keriso. Oh yes, Jesus.
Oh yes, Father God. Hallelujah. Hallelujah, ma vida oh te blessed. Hallelujah, ma vida oh te blessed. Oh te blessed. Hallelujah, ma vida oh te blessed. Hallelujah, ma vida Hallelujah, Jesus. Yes, Father God. Hallelujah, hallelujah. Si leo wa au ile tua. Si leo wa au ilo wa tua. Sauni e whapenana e talia le mana o le whaunga le ngang pa ia. Lena e whafonga ma o whalongo. Wa fio Yesu Keriso le langi o whapenana fio mai le ngang pa ia. O ia leo lo tai to lua ina I tato. O lo na nganga lena te whamauti no ia te oi mau. Le moni ma le whamaoni o upu na tato whalongo ia I le whiawhirene. See your wow, believe in your heart and have faith in Him that you will receive the power and the anointing of the Holy Ghost tonight. Hallelujah. See your wow, awete masol salo. O me ia na whawhainga tāna e whalongo iai. Whatanga le nganga pa ia leo le tua. E whio mai. E whamauti no ia te oe. O ia te oe se whaloto loto lua. O ia te oe se masol salo. Au whapenana pa ulo lua I lofa I loa tua. This is your moment, and this is your time to receive the power and the anointing of the Holy Ghost. Just lift your hands to Jesus. Just lift your hands to Jesus. Get your heart ready to receive the power and the anointing of the Holy Ghost. String. Oh yes, Jesus. Yes, Father God. Koramashika resete. Koramashi olo santa. Kerere siporo hoko shata. You can stay where you are. You can stay where you are. The Holy Spirit is here. Just lift your hands and get ready to receive. Get ready to receive. Get ready to receive. Get ready to receive. Higher, higher. Yes, Jesus. Get ready to receive the power and the anointing of the Holy Ghost. Get ready to receive. Right now, Holy Spirit. Le mana leo lo ngang pa ia o fo ina mai. Mato vala ua ia to ile fia firene. Le ngang le poto le ngang falinga. Le ngang le malamalama. Le ngang mafa foton wai. Le mana le faunga mai ia to. Right now in the name of Jesus. Right now in the name of Jesus. Right now in the name of Jesus. Let your Holy Spirit come. Right now. Feel them right now. Feel your people right now. Feel your people right now. Receive it. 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 Let the power and the anointing of the Holy Ghost feel it right now. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. I can feel. I can feel it. I can feel it right now. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it right now. In Jesus' name. Activate. Activate the power and the anointing of the Holy Ghost. Receive it. Receive it. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Rekindle the first heart. Rekindle your first love in the heart of your people. Rekindle your first love in the heart of your people. Rekindle your first love in the heart of your people. Right now in the name of Jesus. The power and the anointing of the Holy Ghost. Feel them right now. Empower them. Equip them. Train them, Lord. Karamasio Hokoshata.
Kerere sikoro santa. Famauchino yo matoloto. Le monio upuyo letua. Let us believe, have faith, accept and receive the power of your word. Koramashikere sete. Kororoshia mamayere resia. Kerere sikoro santa. Oh yes, Jesus. Oh yes, Holy Spirit. Oh yes, Holy Spirit. Lenganga le malamalama. Lenganga mafofo tonwa. Lenganga le malosi. Loto tele malamauchinoa. Lenganga ilomani ila upu letua. Let your Holy Spirit fill your people. Your anointing empower them, Lord. Strengthen them. Equip them. Kramasio hoko shata. Kerere sira mama yeke soto. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. If you are sick tonight, receive the healing. If you are sick tonight, receive your healing. If you are sick tonight, receive the healing. Right now in the name of Jesus. Right now in the name of Jesus. Right now in the name of Jesus. Lenganga fa vai vai. Lenganga fa vai vai. Ile soif Yesu Kristo. Out. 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 In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus, I command you now. Out! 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 In the name of Jesus. Fill your people with your power. Fill your people with that power. Fill your people with that power and the anointing of the Holy Ghost. In the name of Jesus, I command you to leave. I command you to leave right now. In Jesus' name. Be filled with the power and the assurance of the Holy Ghost in your life. In the name of Jesus right now. In the name of Jesus right now. Oh yes, Jesus. Oh yes, Father God. Hallelujah, hallelujah. Oh yes, Father, we thank you, Jesus. Hallelujah. Say something to him tonight. He is here and he is right now. In the name of Jesus. Oh, we thank you, Holy Spirit. We thank you for the power and the move of the Holy Spirit in your lives. We thank you for the power and the move of the Holy Spirit in our lives. We thank you, Jesus. We thank you, Lord. We thank you, Father God. Oh, hallelujah. Oh, yes, Jesus. Oh, yes, Father God. Hallelujah. Oh, we thank you, Father. We give you glory. We give you all the praises. Let your name be glorified. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Holy Spirit. We thank you, Father. Yes, Jesus. Yes, Father God. Mighty man of war. Lion of Judah. We praise you. We praise you. We praise you. We praise you. We glorify you, Lord Jesus. Oh, we honor you. We are standing in awe of you. Exalt your holy name, Jesus. Praise your wonderful name. Let your name be glorified. Yes, Father, let's sing that song. Mighty man of war. Yes, Jesus, as we come to the end of our service tonight. Mighty man of war, you are still in a mode of worship. Lift him up. Exalt his holy name. Oh yes, Jesus. Sing it again. Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you, oh, you Yahweh, Yahweh, Yahweh. Come and do
Father God. Oh, yes, Lord. Yes, Father God. Only you can do what the man cannot do. Yes, Father God. Only you alone can do it. What the man cannot do it. Yes, Father God. Ole micho michanga le yo mato loto. Waile isa isia tua e pe yo oi. Ole tua le na mato fa longo longo yai. Na maliu na tae tu ma le manu malo. O ia leo loa fio i le tu tau matau o le tua. Mato te langona ai le ngango le whawhetai. Ma le mita mita whai ai o mato loto. Ona mato te leo tapua i se ngao ngao. O lo mato tapua i le tua soifua. O le a mato alalanga na te whawhawhonga ina. A mato pati pati e tulai mai. A mato avatu le vinga. Na te sapsapoia mai. O le ao na mato whape atu le tua. Whawhetai. Whawhetai. Whawhetai tele lo mato tamai. Wa tele. Le sosia ma louta ma ainga wa sa mai. Mato te whape atu le fiafiri nei. Mato te talia ma le nganga wha mawalalo. Mato te talia ma le nganga wha mawalalo. Mato te talia ma le nganga wha whetai. O mea ia mo I mato. Your word is our word. This is the food for our soul. These are the foods for our soul. O mea aia mo mato nganga. E mato te maona ai mo mato wolai. Ma mato loa lele ai oe lo mato watu. Whawhetai tele lo mato tama. Ilona loto ia te oe. Whawhetai mea waia au mea mo I mato. Mato te whape atu whawhetai, whawhetai. Whawhetai tele le tua. Ua tau masua sua. A mato wipule na ia fiafi. Mato te o wa mato mali lie. Wa mato wa ai wa mato maoona. Wa mato feinu wa malia mato loto. I mea le leiwa e whaasoa mai. O la mato te talo le tua. Ia iai pēr lau anga le lei ma lau taita inga. O lau tau singa. O lau leo leonga ma lau pui puinga. I le soifua o matou matua. E nei foi vai aso le tua ma le fau malangatu I Samoa. Matou te talo ta mā, matou te vala vala I talo. No foanga e matou te whailoa I talo sanga. Ia pui pui ma leo leo ala uma sau sauina I le mana o lau toto. Ia maua pelo la ua malosi ma ia te oe. Fa leo ngā ina le nganga le mai mani u whala whana. Ale tia apolo le suafo Yesu Kariso. Matou te tautala I le nganga le manu malo leo la ua fio. I lunga ia I la ua I me uma e whewa iai. Ia malu pea I le paolo. Ma le anga le leo oe lo matou tama. Le ia fiafi le tua o matou te tua I o luma. Ma matou whape atu. O I matou o tangata manu malo. We declare that we are victorious people. We stand in awe of you. And we declare we are victorious people. We are victorious people. O I matou o tangata manu malo. Manu malo a ia I ono le taulanga na whaia. Mata pena Yesu Kariso. Le matou te whape atu ai le tua. Wana o e te tau iai le viinga. You are worthy of it all. You are worthy of it all. You are worthy to be worshipped. Ave iai lau viinga I lau atua le nei fiafi. Oh yes, Father God. Yes, Jesus. Whanene atu o I lau atua as we come to the end of our service tonight. Avele iai lau viinga I lau tamama lau atua le nei fiafi. Oh, the saints Jesus. and angels. We worship you, Lord. They bow We give you all the glory, Father. your throne. We give you all the praises. All the elders cast their crowns before the Lamb of God. Sing it again. And sing. All the saints and angels. All the saints and angels, they bow before your throne. All the elders cast their crowns before the Lamb of God and
your name be glorified, Jesus. Oh yes, Jesus. Hallelujah. Mātou ala langa ma mātou vivi ia te oi tama. Wa mātou langona ina le nganga o le manu malo. Wa mātou langona ina le mana o lauta e tū manu malo. Wa mātou langona wa wha malo sia I mātou e ala I lau upu. Wa mātou langona o le mana o lau whaunga ma le mana o lau nganga pa ia. E mātou te le tu ai lalo mātou loto I le nganga o le whawhetai. E ahoi no mātou a vatu le viinga e whawhai a te oi. A wā oi o le tua e te tau mono mea I le viinga. You are worthy to receive it, Father God. All the glory and all power and dominion. You are worthy to receive it, Father God. Ele ai se sia tua e no mea mata tau iai. O ele na toi tu manu malo. O fio ele tu tau matau o le tua. E ta tau ia te o ele viinga. E ta tau ia te o ele whamanu. E ta tau ia te o ele whanetanga. Whamau mātou lotu ma mātou whape atu. O I mātou lava o lau whana. Mātou te le ato atoa. Ai mātou te nau e whai le leia ngatai. E vi I ai o elo mātou atu. Talo anga le lei lau e kāle sia le toi foi atu. Ia turi lo ina I lātou le manuia ma le anga le lei o lau fio. Pui ma leo leo ia lau ma. Sau ina le mana o lau toto. Mātou wanga I atu le nei sāwalinga le nei vai asu. Mātou te o wa mātou manu malo. So se mea mātou te o iai mātou te manu malo. Wa mātou lo o mātou o tangata manuia.
Le atua ianga le lei tai matou. Leo mamalutia le soifua maleo le lava singa matiuto le nei vai aso. Ia e mai faiva le nei vai aso matou toa mai avatu le taulanga ia toi. Maua lunga ai le vi inga o elo matou atua. Le afiafi tama whaamanuia au ngā lulu e lau whaipese le au tata, power team, le media team, sound technicians, instrumentalists, Father. Tia kono maena tutu la ilo mamalu le afiafi. Ia iai manuia malanga le leo lau fio I lalo le taita inga. O matou matua whalengana. We thank you so much, Father God. We thank you, Lord Jesus. And in your name, Jesus, we worship and we praise. And God's people shout. Amen. 1, 2, 3. God be the glory Forever and ever. Amen. It's a time to live It's a time to live Ema yata mea uma o te abatu. It's a time to